Ureuëng Aceh dua peue nyang hanjeuet geuingat. Nyan beuneupatéh haba lôn. Ureuëng Aceh dua boh peukara sampai kiamat donya hana ubah-ubah. Nyang peurtama péng, nyang keudua eumpeuen, nyan hanjeuet karu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsani ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, bismillahirrahmanirrahim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u yuhsyaru yaumal qiyamah ma'a man ahabba." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihni fid din wa 'allimni ma jahiltu wa zakkirni ma nasitu wahdini ila siratim mustaqim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una wa yatba'una qaulan ahsan. Amin, Allahumma amin. Buat langkah yang pertama dan yang terlebih utama, marilah saban-saban lé geutanyoe memanjatkan puji dan syukur keuhadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nibak malam yang sangat mulia nyoe, nibak malam yang penuh dengan kebahagiaan nyoe, mantong neubri keupada geutanyoe, yaitu keuseuhatan dan keuseumpatan bersama umu geutanyoe nyang mantong panyang. Dan alhamdulillah, nibak malam nyoe geutanyoe ka dapat berkumpul di dalam Raudhatul Jannah fid Dunya, itulah peukarangan dayah dan balai pengajian. Guna dan maksud perkumpulan geutanyoe nibak malam nyoe, yang pertama sekali ingin menyemarakkan acara rutinitas yang kita adakan di setiap tahun, yakni memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus perkumpulan geutanyoe nibak malam nyoe ingin mencari sedikit ilmu agama melalui ceramah yang tanyoe adakan nibak malam nyoe. Mudah-mudahan peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan, apakah nyan merupakan perbandingan-perbandingan dalam agama atau merupakan ilmu pengetahuan agama, baik ileumèe nyan ka lheueh pernah neudeungoe sigoe atau ileumèe nyan barô malam nyoe phon neudeungoe. Mudah-mudahan peue mantong nyang ulôn tuan sampaikan, lôn doakan keupada Allah beuna manfaat keu geutanyoe mandum, beujeuet keu ileumèe tambahan nyang untuk geutanyoe amalkan di dalam keuhidupan siuroe-uroe sebagai pangkai geutanyoe tawoe u alam barzakh. Seulaweuet dan saleuem beuleu-leu lé geutanyoe tameuseulaweuet beungoh dan seupôt, uroe dan malam keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh geuba geutanyoe daripada alam keubodohan sampoe alam nyang beurilmu peungeutahuan, dan dari alam jahiliyah sampoe alam nyang peunoh deungon Islamiyah nyang ka geutanyoe rasakan saát jinoe. Seulaweuet dan saleuem pula geutanyoe doakan kiranya Allah beugeupeusampoe keupada para al dan sahabat beliau sekalian nyang ka seiring bahu seayun langkah di dalam menegakkan agama yang benar, yakni agama Islam. Walau di Indonesia, saát jinoe diakui na limong boh agama. Nyang peurtama agama Islam, nyang keudua agama Hindu, nyang keulhèe agama Buddha, nyang keupeuet agama Kristen Katolik, nyang keulimong agama Kristen Protestan. Nyoe lawét nyoe keuneuk lahé saboh teuk agama di Indonesia, yaitu agama Konghucu. Walau agama le di Indonesia, nyang namun nyang beunar bak Allah tidak lain dan tidak bukan, itulah agama Islam, sesuai dengan kheun Allah lam Al-Quran, "Innad dina indallahil Islam." Sesungguhnya agama nyang lôn ridai, sesungguhnya agama nyang lôn akui benar singoh di Yaumil Mahsyar, itulah agama Islam. Walau saat jinoe Islam teungoh jihina habis-habisan, penganut Islam dibantai mati-matian, seperti kejadiannya yang ka terjadi di Myanmar. Betapa kejam dan biadabnya Buddha yang na di Myanmar, jibantai habis-habisan mati-matian Muslim yang na di Rohingya, yang namun Islam di Rohingya tetap bersinar dan bercahaya, tidak pudar dan mundur, apalagi hilang. Seperti kejadian yang ka terjadi di jalur Gaza, Palestina, betapa kejam dan biadabnya Yahudi Israel membantai habis-habisan mati-matian Muslim yang na di jalur Gaza, Palestina, yang namun Islam di jalur Gaza tetap bersinar dan bercahaya, tidak pudar, apalagi mundur, apalagi hilang. Itulah agama yang benar. Bahkan semakin ramé kafé nyang bantai ureuëng Islam, semakin ramé kafé nyang hina agama Islam, semakin ramé pula ureuëng kafé nyang ka tamong Islam. Sesuai dengan hadis Rasulullah, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi di ateueh agama Islam. Maka tamohon, tadoakan kepada Allah, Islam nyang ka trok bak geutanyoe, tameulakée bak Allah beukekal nyang peurtama bak tuboh geutanyoe sampai nyawa meupisah deungon tuboh, nyang keudua beukekal Islam di bumi Aceh Serambi Meukah sampoe án kiamat dunia. Seulaweuet dan saleuem pula geutanyoe doakan kiranya Allah beugeupeusampoe kepada para alim ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar, nyang mantong tinggai sidroe sapat teuk sajan geutanyoe, sebagai sirajan munira, lampu peuneurang bagi geutanyoe, dan sirajul huda, lampu peutunyok bagi geutanyoe, supaya geutanyoe bék sesat di dalam udeb di dunia nyang fana nyoe, tujuan lam até ingin mencapai kebahagiaan nyang kekal abadi, yakni tamong syurga, teutapi akibat hana peunutoh dan peutunyok daripada ulama, geutanyoe akan terjerumus ke dalam kehidupan nyang sengsara, yakni tamong neuraka. Maka tanyoe doakan kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ulama nyang mantong na sajan kamoe, ya Allah, neubri keu beupanyang umu, beuseuhat badan, beubeureukat iéleumé, beujitreun keubeureukahan ilmu beuliau keupada geutanyoe, dan beugeubangkét lé Allah tanyoe singoh di Yaumil Mahsyar sajan kumpulan para ulama, dan beubeurgandengan tangan tanyoe deungon ulama tamong dalam syurga." Amin ya rabbal alamin. Kata-kata takzim ulôn tuan yang setinggi-tingginya, terutama sekali kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, yaitu Abati beserta Ummi sekeluarga sebagai pimpinan tempat nyang geutanyoe mulia nyoe. Dan nyang ulôn tuan hormati dan muliakan pula kepada gurée-gurée babandum para tamu undangan. Dan nyang ulôn tuan hormati pula kepada Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, perangkat desa, dan kepada ketua pemuda bersama persatuan pemuda dan pemudinya. Dan nyang ulôn tuan hormati pula kepada Kedus, ketua dusun, dan kepada PKK, Peureuté Kukuh Kubu, dan kepada para santri, baik santriwan maupun santriwati, nyang geutanyoe nyoe geujamin lé Rasulullah sebagai penghuni syurga. Karena Nabi neukheun dalam saboh hadis, "Apabila anda ingin melihat wajah-wajah ahli syurga, maka lihatlah kepada wajah-wajah orang yang menuntut ilmu." Maka geutanyoe ureuëng syiek agam maupun inong, nyang meunoe watée awak nyoe ék carhé seungab meugeunteuk hana soe tuh. Watée ék lôn peugah haba ka geureubak-geureubuk karu ék ôk puta lé karu that inan. Kueh nyoe. That kasoe buet. Meunoe kon han geubagi kueh, takana teungku peugah haba jika geupeukasoe ié di ureuëng. Nyang geuseuôt di ureuëng lam kawan, "Droe teungku buet droe jinan bilang sang kamoe, meunyoe lagée nyan haba jinoe kon kuak woe ju." Berarti lé undang lôn hana soe deungoe keunoe. Keu that pah. Ureuëng Aceh dua peue nyang hanjeuet geuingat. Nyan beuneuh patéh haba lôn. Ureuëng Aceh dua boh peukara sampai kiamat donya hana ubah-ubah. Nyang peurtama péng, nyang keudua eumpeuen, nyan hanjeuet karu. Nyang ka keunong péng, keunong makanan, gabu gok-gok hana peureulée. Deungoe nyoe ilée. Alèh pih kueh nyan bèk that teuma habéh, keudéh kadang cata meunoe beungoh. Oh, tamat kueh sijuek tok lam tuleueng tadi. Buka bèk ka boleh. Ha, ka bagi ie lom. Bah meunan keudeh inti bagi mantong nyoe ka grah that geujak bak kulah ladôm. Dan yang terakhir yang ulôn tuan muliakan kepada para-para wali, baik wali santri maupun wali aneuk miet nyang ka trok keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe, guna dan maksud untuk tajak peuroh droe teuh dalam kumpulan ureuëng-ureuëng nyang gét. Karena na saboh hadis menyatakan, geukheun lé Nabi, "Man syazza fid dunya, syazza fil akhirah." Sibeurangkasoe nyang peumeukleh droe lam donya, maka ureuëng nyan akan geupeumeukleh lé Allah singoh di Yaumil Mahsyar dalam neuraka. Makna peumeukleh inan watée keutika na kumpulan ureuëng-ureuëng nyang jroh, kumpulan teumpat-teumpat nyang gét, maka beurôh geutanyoe dalam kumpulan nyan. Apabila bak teumpat perkumpulan nyang gét geutanyoe hana rôh, tapeumeukleh droe ngon teumpat keubaikan, maka akan geupeumeukleh singoh di uroe kiamat dalam neuraka. Kuyok mantong rhot teuk. I pi i éh ngon cukôp lupi, lamai di bi'i sang. Maka alhamdulillah, tadoakan kepada Allah, malam nyoe deungon tanpa tasengaja lé panitia geupeuduek acara dakwah, deungon hana geusadari ka geuundang para malaikat trok keunoe malam nyoe untuk geucatat, geutuléh soe-soe nyang na hadir keunoe bak teumpat nyoe. Allah geupeurintahkan bak malaikat, "Wahai malaikat, tatreun sigoe keudeh bak balée pengajian Nurul Misbah." Ha, dalam bak pengajian Nurul Misbah na jipeuduek acara dakwah dalam rangka menyambut atau memperingati kelahiran kekasih lôn kheun Allah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatreun sigoe keudeh bak balée pengajian nyan, taci tuléh soe-soe nyang hadir keunan untuk taneuk peutamong dalam syurga dan tapeubebas daripada api neuraka. Maka malam nyoe walaupun ngon mata keupala tidak bisa memandang, tapi yakinkanlah lam até geutanyoe, malaikat ka na di sekitar geutanyoe. Ka geubuka buku ubé raya, geucok pulpen, geutuléh, pulan bin pulen, pulan bin pulen, pulan bin pulen. Teungoh-teungoh geuteumuléh nyan lé malaikat, geukheun bak Allah, "Ya Allah, ipat na nyang teungeut sidroe, peue kutuléh cit keunoe." Soe teungeut ipat? Pat teungeut jih. Lam kawan ureuëng deungoe dakwah, tuléh cit. Man teungeut, bah beuteungeut keudeh. Kareuna ureuëng teungeut deungoe dakwah nyan pun rôh dalam bahagian ibadah. Ka nyan na hadis laén geupeugah lom, apabila tahadiri dalam majlis taklim, satu kali pertemuan, nyan pahala geubri lé Allah leubeh gét daripada geutanyoe taseumayang 1000 rakaat seumayang sunat. Maka dakwah bahagian daripada pengajian. Cuma beda sagai, beuet bak dakwah hana pakai kitab. Ureuëng deungoe tan pakai kitab, di ureuëng peugah pih tan kitab. Meunyoe pengajian jih lagée biasa aju, ureuëng seumeubeuet na kitab, ureuëng beuet tan kitab cit. Duek sagai sagoe meulasa, peudong ulée teuôt lagée ureuëng toh ék binéh mon, piep rukok Gudang Garam mirah, peubulat-bulat sa rukok inan bak sagoe meulasa keudroe. Nyan bék neupeugah kon, ilôn siblah pat teumpat lôn seumeubeuet jih keutamatan jangka nyoe. Lam sigoe minggu, ka lheueh kupeukateueng dum. Oh, taneuk kheun takot geudhôt geutanyoe teuk. Oh, tanyoe ka muphom? Ka. Muphom keuh. Nyan watée geuwoe ti teueng lé gob kiban beuet meulasah meunoe. Hana meutateupeue pih geupeugah, sumik meubom-bom. Ék geunteut geudong. Ilôn hana neujak meulasah, hana kujak ilôn mangat kudeungoe rumoh trang that su rumoh sang kujak keudeh. Kucukôp le alasan. Nyang keujeuet mau tacuti meusaboh tuboh geusulet. Beu oh, nyang keujeuet meunyoe iduek dua boh peunyakét, nyoe tanyoe ureuëng beuet deungoe beugét. Hana deungoe gosang. Apa lo nyang pajoh kueh, nyang mat kueh, nyang meu'en HP cilek keu that gadoh bu nyoe. Soe jok HP-HP raya nyan bak aneuk miet dum? Nan turi HP cilek. Hai po han turi ka neubloe ka aneuk miet bèk dapat keubeue rayeuk. Duek inan cilek-cilek nyan keudroe nong peungurusan pih. Peuék lé status, hék geutanyoe baca. Kok gla, ilôn ma, ha, keujeuet WA na geutanyong lé Abati, na WA na ku WA na ideh rumoh na neupakè. Hai lôn pike, Facebook pih na, hai meula komen pih lé. Na pajoh bakso gatok saboh bangkong, tap foto. Weh, kudeh u langèt pupo, hai lam Facebook. Lam sinyal. Ituléh yuk, siapa mau peugah lom. Hai lôn peugah bak droeneuh beuh, nyan bèk na lé buet lagèe nyan. Itu putat lé gob tanyoe raya thampeuen tu. Sang-sang cit barô nyan tapajoh makanan, padahai ata gob bayeue lom nyan. Ka peuék siapa mau, mita kheun lôn ék. Ka hana péng ngon ibloe. That gadong deungoe nyoe ilèe. Ho ka putôh haba-haba lôn nyan. Na meunoe lôn peugah. Ci ingat sigoe keu jih ié nyoe. Bukai lé hana tinggai lé ka keutan, tagak gara droe gadôh haba gob. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, lôn kalon malam nyoe, walaupun lam suasana leupie, mungken ada bati meunoe meudup-dup jantong geujitoh ujeuen. Ira ku cukôp seunang ku meuhana jadi dakwah. Meurumpok awai éh malam nyoe. Nyoe beh cit. Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong nyoe nyang dara-dara, kana linto. Gohlom. Pucit peugah hana lé ureueng inong, that jai ka na linto gob pat. Pi lôn ka lheueh lôn meukawen. Ha, lôn peugah bak awai bèk teulah nanti. Peutama habéh dakwah kana pèh-pèh pat, alah, kana po lagoe. Hék gob keumiet. Keujeuet meunyoe droe-droe meukawen teungoh, bèk neumita-mita linto teungku peundakwah nan deungoe. Pakon ka lheueh keucewa, cit nyan bak peurumoh-peurumoh peundakwah dum keucewa geuh, kon keucewa keu teungku, le hana sajan malam geuh. Nyang keujeuet meunyoe ureueng inong geurumpok teungku peundakwah keu lakoe geuh lagèe geumeukawen ngon seupèk 300 cit. Bagian intat sewa u Banda, trok u rumoh ruwah bajèe, gantoe bajèe, beurangkat lom. Itée peurumoh ho neujak lom ka neubungkôh bajèe, ka tarek sewa lom. Ikamoe teungku meunan cit bak jaga teungeut, nyan ho lom ka neumanoe, na acara lom malam nyoe. Éh sidroe lom. Pula ureueng inong cukôp raya geuthon, bak ujeuen prèt-prèt keu burông telepon teuingat geuh. Nyan iklik burông paki hana gobnyan tukang peubla teuingat geuh. Adak geutanyoe ureueng chik inong dagang ka lagèe nyan cit, watèe jak balèe peungajian, prèt-prèt bateue itôh ujeuen, nyan ka na aneuk teuka tapiôh. Ka isok jak keudroe ka jak agam. Lôn jak beuet bak bati meunyoe teulat teuh geuseupôt. Hai ujeuen, adak ujeuen pih lôn jak. Bèk ka jak ujeuen prèt-prèt meunoe. Baroe that malam baroe, bak simpang nyan na ureueng meurumpok burông. Nyan ka geumulai phon lé. Watèe geupeugah nyan jibeudôh beulékok aneuk geuh. Oh mam, nyan lagèe nyang neupeugah na that jan kujak ayah. Nyan kupike jak-jak takot isaman keu lé burông ipeuék u contring teuk. Hana soe kujak cok keudeh. Jadi kon geudukong aneuk jak bak beuet asai bacut ujeuen geupiôh aneuk miet lé. Meudeh ka talét, meunyoe bak sikula pane hai tem jak ngon parang talakèe plah dua. Meunyoe bak beuet, ineuk jak that-that bèk ka jak, bulut silop teuk. Bèk ka jak na burông. Trok bak burông yo keu ureueng. Inoe na nyang yo keu burông? Nyang hana yo keu burông beudôh jak keunoe keu podium, lôn bi péng 1000. Padum cit? 100.000. Mita keudroe. Keunoe na mita pri. Hai ma hai lôn peugah bak droeneuh beuh. Ilôn awai geuthon cit ka tanyan dudoe tinggai maken trép maken tuha hana meuhanyoe ka kon buet lé siat yo keu burông. Nyoe lôn peugah cara bak droeneuh bèk yo neulé. Watèe keudika na ureueng peugah inan na burông, neuwoe ju bèk tapike panyang. Watèe meurumpok eunteuk barô tacok tindakan kiban tapeugöt. Meuseubab neuwoe bak simpang syab inan, ka teudong putéh inan. Nyan putra lé, bèk lé neuplueng-plueng neu-eu beutrang. Ka hék tajeungeuk hana ampu, neutanyong. Burông nyoe. Ijaweueb lé burông, "Nyoe," ikheun. Nyan barô neuplueng. Watèe neuplueng meuhak-meuhak bak keudè kupi. Hai pakon meuhak-meuhak that gareueng lé bui. Apa ka teupeu burông inan, na teumé plueng meunoe. Pat burông, bak simpang nyan. Ikheun lé bak keudè kupi, pane burông kadang ciumpang pupuk gob ilhat inan tuwoe icok. Pane nyoe, ka lheueh tanyong bak droe nyoe ipeugah. Bèk hana ampoh-ampoh ka lheueh plueng tanyoe. Gob meulhat ija seulikong bak taloe ija tuwoe geukot, ka baca ayat kursi meutabé tanyoe. Peugah teuh han beureutoh gob, pane beureutoh seulikong. That rôh-rôh teuh. Jadi lôn kalon walaupun suasana keudeh malam nyoe leupie, barô lheueh itôh ujeuen, nampak ekspresi wajah geutanyoe boh ureueng syik agam maupun ureueng syik inong dan para santri ceria. Nyoe ceria peue lé? Peue ceria kareuna neupeugöt acara nyoe malam nyoe, atawa ceria neu-eu lôn, atawa ceria neu-eu peue laén? Neu-eu lôn, that bak bra bu. Kalau kupeugah han kupiôh eu. Hai mak hai, nyoe duek noe ceria droe malam nyoe dan ureueng syik agam, maka lôn tuan lôn jeuet kheun malam nyoe geutanyoe nyang ka hadir keunoe, insya Allah, dan mudah-mudahan geutanyoe mandum asoe syeuruga. Neutanyong lé droeneuh, hai Teungku, pakon nyan jak peugah keunoe, peue droeneuh Nabi Muhammad neujeuet jamin kamoe tamong syeuruga? Kon, kon gara-gara nyan. Ilôn beuhe lôn peugah tanyoe asoe syeuruga pakon? Kareuna na lôn rumpok dua boh tutong ulama besar dalam kitab. Nyang sidroe ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i, nyang keudua ulama besar dalam mazhab Imam Hanafi. Nyang peurtama ulama besar dalam mazhab Imam Syafi'i, nama beliau Sariyus Saqati. Geukheun lé beliau na meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin juzuk nyang keulhèe dan dalam kitab Nikmatul Kubra karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Apa kata beliau? "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sibarang kasoe nyang jijak bak saboh teumpat, yuqra'u fihi maulidun nabi, nyang bak teumpat nyan na dibacakan maulid Nabi. Adakala na geumeudike, geumeuseulaweuet, atawa na geupeuduek dakwah lagée malam nyoe, nyang asoe dakwah menceritakan tentang lahé Nabi, menceritakan tentang akhlak Nabi, menceritakan tentang sifat-sifat nyang na bak tuboh Nabi, ureuëng nyang geujak malam nyoe keunoe bak teumpat nyoe, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, maka teumpat nyang tanyoe jak malam nyoe, nyoe merupakan satu keubon daripada keubon syurga. Taduek ateueh balée, taduek di yup teuratak, taduek ateueh panteue, yup broh meusiseue, leuiek lom, hi gura bak mata, tapi hakikatnya malam nyoe teumpat nyoe merupakan keubon syurga. Pakon meunan Teungku geupeunan keubon syurga? Geusambong lom lé Teungku Sarius Sakati, "Li'annahu ma qasada dzalikal maudhi'a," karena orang itu tidak akan datang kepada tempat tersebut illa li mahabbatir rasul, kecuali cit tok gara-gara cinta keu Nabi. Hai mak hai, bék teungeut ilée. Kan sinteue keu ngon yuna baba bintéh droeneuh. Gohlom treb tapeugah haba. Lôn tanyong ilée bék utée neujaweueb nan deungoe. Nak mangat lôn peugah haba malam nyoe. Nyang ka trok neukeunoe mak na cinta neuh keu Nabi? Bék lé nyoe keu mak nyoe aneuk geuh, ipak mak ai. Jaweueb, berarti han jaweueb ti klo. Hai mak hai, nyang ka trok keunoe na cinta neuh keu Nabi? Cinta. Pertanyaan kedua, soe brat cinta keu Nabi ngon keu suami? Ha, geujak seuôt ya. Nyan tanda berarti hana that brat lom mantong bak babah cinta keu Nabi gohlom trok bak até. Geuseuôt ureuëng inong lam até geuh, i Teungku ka geupeugah ayu. Nyan nyang geuseuôt cinta keu Nabi, trok rumoh pré geutampa teuh. Bék yo-yo hai mak, cinta keu Nabi ka pasti geuba tanyoe lam syuruga. Meunyoe cinta keu suami gohlom teuntée suami nyan geuba tanyoe lam syuruga. Pakon meunan neupeugah Teungku, geutanyoe ureuëng agam lé tameukawen wajéb peurumoh tapeurunoe iéleumé agama. Di ureuëng agam nyan kadang jangankan geupeurunoe peurumoh meukeudroe tan geuteupeue. Óh tatanyong rukon 13 padum boh, 13 boh, nyang phon putra, nyang phon wujud gatu. Eh, nyoe wujud lé phon. Jadi jangankan keu peurumoh geuneubri iéleumé, meukeudroe geutan sép iéleumé. Watée geuneuk jak beuet peurumoh geutham lé gobnyan, atawa na peukeujian lam gampông han geuyue jak peurumoh. Nyan beuteupeue hai mak lakoe geutanyoe tukang hu tanyoe lam neuraka. Maka han keucewa geutanyoe apabila cinta neuh keu Nabi, pakon kareuna Nabi lah nyang ba tanyoe lam syuruga. Lôn tanyong sigoe teuk, nyang ka trok keunoe mak nyoe beutôi gara-gara cinta keu Nabi? Neuseuôt lé hai. Hana deuh. Hana deuh kucok sang kupeuduek lam leumung tu. Na deuh. Ilong hana deuh kudheuek laju keurang-keurung ilong. Bak lôn ureuëng peugah haba. Masa tanyoe sidroe peugah haba ureuëng deungoe mantong. Ladôm ureuëng taseuôt sagai jeuet, han geutem seuôt hék that-that ka peugah. Itu ka deungoe jeuet pèk-pèk hana hék tu. Meunyoe cinta neuh keu Nabi, geusambong lom lé Teungku Sarius Sakati, "Wa qad qala alaihi salam," padahai Nabi telah berkata, apa kata Nabi? "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, kheun Nabi, maka ureuëng nyan sapat ngon lôn lam syuruga. Ka saboh. Nyang keudua, tutoe ulama besar dalam mazhab Imam Hanafi, beliau merupakan mujtahid tarjih dalam mazhab Imam Hanafi. Nama beliau Abu Mahfud. Terkenal, dikenal sebutan beliau dengan sebutan Ma'ruful Karki. Apa kata beliau? "Man hayya'a li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman, wa jama'a ikhwanan, wa auqada sirajan, wa labisa jadidan, wa ta'attara, wa tajammala ta'dhiman li maulidihi, hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin, wa kana fi a'lal illiyyin." Geukheun lé Teungku Ma'ruful Karki, "Man hayya'a li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman," sibeurangkasoe nyang menyediakan, nyang menyiapkan, menyediakan khanduri untuk perayaan Maulud Nabi. Na neumeukhuri meunoe inoe? Nah, alhamdulillah, roh geutanyoe lam tutoe nyan. Lheueh nyan nyang keudua, wa jama'a ikhwanan, lé panitia geutuléh surat undangan geuundang syedara-syedara untuk jak keunoe bak acara Maulud, nak ramé, nak meuriah acara perayaan Maulid. Lheueh nyan tamah lom wa auqada sirajan, geupeuhu lampu malam nyoe, nak hi göt, nak hi meuriah acara Maulid. Lheueh nyan tamah lom wa labisa jadidan, pakék bajée barô jak bak acara Maulud. Nyang malam nyoe mak na pakék bajée barô? Hana. Nyang neupeugah na sulet. Watée lôn kalon jilbab, na jilbab magu meunoe cok uroe sang. Ka trok keunoe. Nyang santriwati na? Nam kan teuôt laju. Peue jeuet peue that hi mandum. Pakèk bajèe barô hai mak jak bak acara mulod. Ureueng agam meunan cit pakèk bajèe barô. Bèk trok ladôm hana malèe meulimong geujak bak acara mulod ngon bajèe partai keunoe trok. Habéh dua teuh. Lakèe meu'ah, nyoe peugah haba kiban crah meunan beukah aju. Teukeudi sakét até lôn peugah haba, kon haba lôn gata, berarti punyueng hana bèrèh lé duek. Pakon meunan lôn peugah, nyoe acara meucinta kepada Nabi kan? Acara mulod Nabi, cinta keu Nabi, cinta keu Nabi, bajèe partai keunoe trok. Tang-tang geujak kampanye keunoe. Watèe geuduek teuratap na peue taeu dum, PBB, PA, P3, PKB, hana peue teupeue na dum. Bajèe partai man ka ijok teungku, ka ijok neucok. Man lheueh kucok ho kuba, neusôk. Man lheueh neusôk ho kujak, jak koh peuleumo. Bèk neujak keunoe bak dakwah. Nyoe teungoh musém caleg lawét nyoe, jok bajèe lé. Nyan malam baroe lôn tuan peugah haba empat di Langsa, di kota Langsa. Gampông Teungoh, Dusun Permai, cit paih bak binéh jalan, lewat Meuseujid Langsa, blah uneuen nyang kiri binéh jalan. Lagèe tadakwah di kota Paris keudéh. Teungoh tapeugah haba, teungoh lewat moto. Di ureueng deungoe pih lagèe takot aneuk miet binéh jalan. Mata teuh moto sabé geu. Nyan ban kurang hék teuh, keu jak abéh su teuh malam nyoe. Nyan teuh lôn jak baroe dari Phom Matang tumbôh keudéh u Langsa. Geuthat jai caleg dum. Meutipèk-tipèk nyan dum. Nyang ék lôn pike trok bak ureueng inong caleg. Ureueng inong caleg ka teubôh li koh gok keudéh. Nyan teuka ék caleg di ureueng inong, asai meurumpok ureueng agam, rata ureueng agam geupeugah, "Hai neucok lôn kali nyoe." Geuyue cok gobnyan. Aléh hana malèe haba geuh. Rata ureueng agam meurumpok, "Hai neucok lôn, neucok lôn, neucok lôn." Nyan meunyoe bit geucok nyan hana beungèh lakoe geuh. Lagèe hana haba laén di bak babah, ni ka geukheun piléh lôn kali nyoe. Han geuyue cok gobnyan cit. Amun ka tareuloh sigoe teupeu sigoe. That glak teuh bahasa, luwak teuh keudéh, hana malèe lé ureueng. Nyan cém cok lôn, kubi bajèe saboh. Di ureueng agam seudeh pih kucok, cok bajèe pré. Di bajèe nyan lam teungoh itô ujeuen tasôk ipo reuôh, nyang keudong gok ija. Jadi bèk bajèe-bajèe nyan neujak keunoe bak teumpat dakwah, bajèe nyang lagak. Droeneuh ureueng inong. Hana peue neueu keunoe, keunoe mandum. Bèk watèe ureueng inong nan tujan. Hai ureueng agam nan tujan, pajan ureueng inong geusôk bajèe barô, nan tujan. Watèe pesta. Nyan watèe pesta, saboh pesta gob, saboh bajèe barô tanyoe. Gob duek peulami mungken-mungken tanyoe paké ngon lakoe jubloe bajèe barô. Meuseu lam gampông nyoe, lam buleuen nyoe, lhèe goe pesta, lhèe boh bajèe barô. Pulang peurumoh teuka canggih-canggih, ka neubloe HP cilèk sapo-sapo sapo. Bibi batèe seumeupéh raya. Nyan batèe keumat. Geucrup lam teuka éh lagèe Buya Madé. Geucilèk-cilèk HP keudroe, geucilèk-cilèk HP na, inoe kena jual beli online kan? Ha, bak Facebook. Facebook tabaca tanyoe, meutuléh pace baok nyang tuléh. Jadi watèe ta, na bak online kok lagak-lagak bajèe. Di lakoe teungoh culek ceumeukam inan. Geukheun lé peurumoh, "Hai cut bang, na lagak bajèe nyoe neueu?" Geujeungök lé lakoe. "Uma lagak that bajèe, meuseu lôn sôk kiban?" Kheun lakoe, "Meunyoe gata sôk, hanjeuet tu'oh, hana tu'oh bayang pih. Tadi keu that-that." Pakon meunan neupeugah? "Hai bajèe biru dongker, gata kulét kunèng langsat, meunyoe keunan bak gata, meukeutam hi keuh." Oh, meunyoe meunan neubloe keudéh. Padum yum? Geubaca, yum jih nyang pat ka lheueh diskon, ka lheueh diskon yum jih 550 ribèe. Di lakoe teuh geudeungoe yum teuh habah geunteuk rot abah teubiet. Geukheun lakoe, "Oh, han jadeh, han jadeh, hana péng ku." Nyan watèe geupeugah hana péng geurayu lé peurumoh, nyan ureueng inong ureueng agam beuleuheun that. Nyan bak aneuk até teuh geugusuk, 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 beujadeh tabloe. Neubloe ju keudéh hai, enteuk bajèe teukusôk lagak tari kujak pesta, iteng lé gob teupoh peurumoh tari that, kon peurumoh droeneuh cit. Mah na galak neuh. Nyoe cit ka peugah, tapi hana péng neubloe. Neubloe keudéh, bèk, bèk hana péng. That geupaksa, hai geupike lé lakoe meugeubuka deh bajèe. Watèe geubuka bajèe, bak taeu bak dada lakoe mantong meutipèk bak u teuh. Lakoe rupa jih awak ék u. Siuroe 17 bak geuék, eungkoh ék 10 ribèe sibak. Man 17 bak kon 170, sibak bak bak u 8 mètè panyang. 17 bak tasambong-sambong tumbôh keudè Matang keudéh. Berarti siuroe tumbôh keudè Matang nyoe geuék u nyang ban panyang ka. Nyan bulèe dada geuh hana tinggai lé bak dada keuh, bak bak u mandum tipèk jih. Bèk yue bloe keu hana péng. Akhé buet geuyue bloe, nyan u keunoe nyan kalon ureueng inong sabé. I teungku carông that neupeugah, "Hai lôn ka lheueh geumeukawen, kiban hana kutu'oh peugah ilèe." Akhé jih geutanyoe ata nyan kan. Keunong bajèe cukôp lagak, keunong silop cingklot lom. I cingklot nyan pih sihah panyang. Lheueh geusôk silop payah mat tungkat, meuhana meusumpong geulabèe reubah. Lé nyang keunong jilbab lom. Na keunong tah lom, nyan hai lôn koh sagai. Na kan? Na ureueng inong jak bak pesta keunong tah, ubé raya tah. Asoe tah dalam. Oh takuak tah nyan, asoe dalam amplop siôn. Padahai amplop keu pulang tah geuthak, keumudian ka jeuet geuikat bak ujong jilbab. Tapi han keu gaya, ka keunong nyan. Na amplop nyan 'oh tabuka, péng dalam 5.000 seudeukah. Nyan 5.000 nyan pih 'oh ribèe-ribèe limong ôn, na hi teubai. Itanyong lé gob, "Ho kak tari that?" "Lôn jak bak pesta siat." "Pat pesta?" "I likot rumoh." I likot rumoh pesta cukôp lagak bajèe. Padahai kira geucroh eungkôt cok uroe, geubuka pintoe likot, jeuet keudéh bak teuratak, jeuet pajoh khauri. Ka jeuet geuwoe lom. Tapi han, cukôp steady, cukôp tari, cukôp cantik, bajèe-bajèe geulagak. Tapi pakon bak acara-acara mulod, bajèe meunan-meunan neutho. Nyang keujeuet hai mak untuk mulod akan datang, neujak bak acara dakwah, di mana pun na dipeugah acara dakwah, boh bak dayah, balai pengajian, di meuseujid atau di meunasah, watèe neujak keunan neusôk bajèe barô, mak beuh nan deungoe. Nah, meunyoe hana neusôk hana teupeu kan? Di teungku teulat that neupeugah. Ata beuteulat lom nyan eu lôn. Ci meunyoe nyoe eu tho keu, tho keu barô meurumpok peugah tanyoe. Maka sôk bajèe barô. Nyang muda-muda sôk cit bajèe barô. Bèk jak bak cewek mantong bajèe cukôp lagak-lagak. Bajèe meugeusok, iliwu li pha-pho meugeusok, jeuet koh bingkang jeuet cukôp lagak iliwu. Trok keunoe bak acara dakwah lagèe liwu barô lé iklok lé rimueng mantong na. Beukah-beukah keudéh. Sang-sang bai teugom lé bui rusak mantong reuloh iliwu. Trok bak acara mulod. Bèk meunan. Nyan hana tapeugah cinta keu Nabi hana that hi. Meunan-meunan. Kali nyan lé pakèk bajèe barô tamah lom kheun Teungku Ma'ruful Karki. Wa ta'attara. Pakèk minyeuk wangi jak bak acara mulod. Ureueng inong nan pakèk minyeuk wangi. Ibu-ibu, ibu-ibu ateueh balai. Nah. Meunyoe na pakèk minyeuk wangi, pakon cit jareueng-jareueng that neuduek. Biasa meunyoe na minyeuk wangi ka rapat-rapat geuduek, nyoe hana, mungken na ibeudôh bèe laén sang. Neupakèk mak minyeuk wangi. Nyang muda-muda, ho aneuk muda sang hana barang inoe. Hana aneuk muda sang, ureueng dara ngon ureueng inong ngon ureueng tuha lagèe tu. Aneuk muda pih lagèe nyan cit pakèk bajèe barô. Droe nyang inong-inong pakèk bajèe barô. Bèk aneuk muda watèe ijak bak cewek sagai keunong minyeuk prèk, ya subhanallah. Nyang kaca minyeuk prèk bèk kaca kuah seudang rayeuk. Nyoe bang neujak keunoe mak hana i rumoh dak meurumpok, bèrèh dek. Nyang icok jak bloe jih minyeuk wangi nyang beuplôk bèk ka kuah seudang jisemprot keu likot. Lalai leuweue kolor semprot. Jibeudôh bèe luwa-luwa dalam. Nyan watèe jijak meuharu bèe minyeuk wangi, lewat dikeue leumo meurot, lewat leupah jak jih leumo meusumpom lah bèe. Nyang keuneuk mumang bèe. Jadi bak acara mulod meunan-meunan sagai bèe, pakèk minyeuk-minyeuk wangi. Lé nyan tamah lom, wa tajammala, peutari droe jak bak acara mulod. Droeneuh mak na neupeutari droeneuh? Kiban peutari droeneuh ku, hai na neuboh beudak. Hana pun ku, pun seuôt na. Geutak pheuh-pheuh hi lagoe. Pakèk beudak-beudak. Oma neuku hana lé beudak awai geuba lé ayah aneuk miet, ma aneuk ka lapan boh ka abéh, deuh bloe laén. Beudak-beudak Maggi na rumoh. Oh, ka kongsi ngon aneuk miet neuku hai bi lé sinyak aku. Teupông ganji? Oh, ka abéh peugah kueh. Ah, ka keu bloe laén tu akan datang watèe jak acara mulod mak beuh. Lé nyan neupakèk lip peutari droe. Na neuboh lip? Hana. Teukalon jiôh nyoe na lagèe hana bibi taeu hi. Nyan na lip ka meuri na bibi. Pakèk lip-lip mak hai. Bèk neujak bloe lip 10.000, neuboh bak bibi, nanti ibeudôh gatai. Akhé buet bibi bèk sapai aneuk miet siblah-blah rayeuk. Pakèk lip-lip. Oh, ka mita hana péng. Keureutah layang padum siôn ureueng? Padum siôn, 1.000 ya? Nah, 1.000 neubloe ju keureutah layang warna mirah, 2 ôn, 2.000. Neudram laén ka mirah, neupleue bak bibi. Trok keunoe bèk na khém-khém gadôh lip meuntô. Nyang pokok jih beutari. Meunyoe na lagèe nyan, na neupeugöt khanduri, kali nyan na neuundang jamé, na neupeuhô panyöt, pakèk bajèe barô, boh minyeuk wangi, neupeutari droe neujak keunoe, keupeue tujuan nyan mandum? Ta'dhiman li maulidihi, hana laén tujuan jih ingin merayakan untuk mengagungkan, membesarkan, merayakan maulud Nabi. Meunyoe na lagèe nyan, hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin, singoh di uroe kiamat geutanyoe akan geubangkét lé Allah di yaumil mahsyar dalam kumpulan para nabi, wa kana fi a'lal illiyyin, akan geupeuduek tanyoe lé Allah bak teumpat nyang tinggi, yaitu lam syeuruga Jannatun Naim. Maka di ateueh dua boh tutôp ulama besar nyan, lôn taréklah keusimpulan, insya Allah geutanyoe nyang hadir keunoe mandum asoe syeuruga. Tapi deungon catatan, watèe tajak keunoe beubeutôi-beutôi cinta teuh keu Nabi. Lôn tanyong sigoe teuk mak keu mangat bahasa malam nyoe. Beutôi cinta neuh keu Nabi? Cinta geutanyoe keu Nabi ék seukeudai bak bibi, hana tumboh keunoe bak até. Na lôn tuan baca saboh seujarah, neutem deungoe? Hai po han tem meudeungoe mantong pih. Nyang hék ka ureueng peugah. Meutuléh ceurita nyan lôn tuan baca lam kitab Uqudul Lujaini. Meunyoe na kitab nyan jeuet bloe, nyan ceurita nyan meutuléh bak abéh. Bak abéh, abéh ceurita nyan abéh kitab, tamat kitab. Kitab Uqudul Lujain karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Geuceuritakan lé Teungku Nawawi di sinan, pada masa jameun, pada masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong nyang hobi gobnyan tiep uroe geujak keudéh bak Nabi. Peubuet keudéh bak Nabi, geujak deungoe hadis. Geujak deungoe tausiah, geujak mita ileumèe tambahan untuk gobnyan amalkan dalam keuhidupan siuroe-uroe. Sabab saboh uroe geuteubiet ureueng inong nyan cukôp tari dan primadona pada masa nyan, lagak that-that ureueng. Dan ureueng inong nyan hobi geuh, kon hobi, mang ka jeuet keu rutinitas, ka jeuet keu biasa, asai geuteubiet u luwa rumoh seulalu pakèk cadar. Hai mak, na neujak beuet inoe? Neujak woe lé keudéh. Hék gob tanyoe hana seuôt. Nyang kutrön keunan kuhambo saboh-saboh nyoe. Nyoe hai hék geutanyoe meuseuôt dan bangai geutanyoe nyoe. Hai mak, na neujak beuet? Alhamdulillah. Nyoe lôn tes malam nyoe na neujak beuet. Nyoe deungoe ureueng agam nyoe na neujak beuet, lôn tes. Peue hukôm ureueng inong pakèk cadar? Heuh. Meusaboh na seuôt tu. Bèk lé neujak peue na neuék beuet kan? Peue neuék beuet, peue neuéh beuet. Kadang neujak éh beuet inan. Bismillah, Teungku, bismika Allahumma, ya Rabb sagoe. Peue hukôm ureueng inong pakèk cadar? Sunat, kon wajéb. Nyan beunteupeu. Bèk sampoe enteuk awak pakèk cadar, jak kheun-kheun keu ureueng hana cadar. Nyan peugah droe ahli sunnah wal jamaah lom cadar tan pakèk. Watèe kheun lagèe nyan teuntang keu wajéb pakèk cadar. Hukôm pakèk cadar pada dasarnya sunat. Barô hukôm pakèk cadar keu ureueng inong wajéb apabila, nyang peurtama, ureueng inong nyan tari that-that. Kon sigoe that tari, dua goe that. Meunyoe sigoe that na inoe, man dua goe that na barang. Tari that-that. Dubna tari that-that geuh. Sehingga meunyoe geujak bak jalan, ikalon lé aneuk muda muka gobnyan, paké ureueng bena dum. Dan aneuk muda meureupah-reupah keu gobnyan tari that-that. Asai ka lewat ureueng inong nyan, ieu lé aneuk muda, ikheun bak ngon, "Nyan ata lôn." Ka lheueh ka peugah, "Gohlom, pokok ata lôn." Ilôn pih galak keuchik, nyoe ék keuh. Kan paké sabé keudroe, nyang keudum tari. Di ureueng agam ka na peurumoh geu-eu ateueh gobnyan, tuwoe keu peurumoh droe galak keu gobnyan. Sama deungon putra, keucantikan gobnyan jeuet keu fitnah bagi gob meunyoe ieu. Maka watèe nyan ureueng inong nyan wajéb pakèk cadar, nak bèk fitnah keu gob. Nyang keudua, ureueng inong nyan barô wajéb pakèk cadar apabila hi geuh brôk that-that. Dua goe that brôk. Kon sigoe that. Dubna brôk geuh. Watèe geukhém babah lagèe babah umpang pupuk 50 kilo keunan. Nyang meunyoe geuhah babah tapak-tapak tilok u dalam keunan. Ka nyan watèe geukhém pih igoe mamèh saboh sah deuh luwa. Igoe mamèh sineuk kan saboh re deuh luwa. Boh idông lagèe tukok utho. Watèe geujak bak jalan saré keu lé gob. Ka umpang jak-jak bak jalan. Óh lewat sagoe jih lom, tukok utho ka hôi jak. Moto krok ka trok lom. Macam ikheun lé gob. Sama deungon ngon gura hi geutanyoe jeuet keu desya gob ikheun. Maka watèe nyan wajéb pakèk cadar untuk nak bèk desya gob. Meunyoe hana lagèe nyan, bèk lé inoe na nyang tari that-that. Ya dah, kusam saboh tan galak aku. Na brôk that hi inoe. Hana. Hai mak, watèe neujak meunoe, watèe geu-eu lé ureueng agam, na ipo mutah ureueng agam nyan? Hana, berarti hana that brôk hi inoe. Maka watèe nyan mantong sunat pakèk cadar. Bukan tapeuglah ceurita nyoe leubèh hana habéh. Jadi geujak nanti ureueng inong bak saboh uroe, geuteubiet geujak bak Rasul. Nyoe teungoh ureueng jak bèk lé wék-wék meupok enteuk. Watèe trok bak teungoh rau, meurumpok ngon sidroe aneuk muda. Ipeukaru, ma aneuk muda putra bui laén man. Ibeuet beu ladôm, iseumayang tam, peukaru gob keudroe jalan. Ho kajak, Dek? Bèk kahôi, Dek, hai ka lheueh kumeukawen. Adak ka lheueh meukawen pih hi Dek keuh mantong, sabab mantong tari keuh. Ho kajak? Lôn jak keudéh bak Rasul. Peubuet? Lôn jak deungoe hadis Nabi, lôn jak lakèe tausiah bak Nabi, supaya nak na ileumèe tambahan keu lôn, jeuet lôn amalkan lam keuhidupan siuroe-uroe, nyak na pangkai lôn woe bak Allah. Tiep uroe kajak, uroe nyoe phon? Kon, tiep-tiep uroe ka lôn jak. Padum thon ka? 60 thon. Tiep uroe kajak? Nyoe. Mah hana sakét-sakét keuh? Hom bayangkan na, hana keu sakét. Mah hana bosan-bosan keuh? Hantom bosan keuh pih. Jadi pakon teuma tiep uroe kajak bak Nabi? Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Kareuna lôn cinta that keu Nabi." Itanyong lom lé aneuk muda nyan, "Dubna gata cinta keu Nabi?" Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Hai bang hai, cinta lôn keu Nabi meuhai yum cinta lôn murah nyawöng lôn. Nyawöng lôn murah yum. Meuhai that cinta lôn keu Nabi." Watée peugah lé ureuëng inong nyan, teuingat lam até aneuk agam nyan, "Nyoe kucitéh sigoe bék peugah-peugah cinta keu Nabi." Ikheun lé, waqala, ikheun lé aneuk muda nyan, "Bihaqqi hubbihi sallallahu alaihi wasallam, demi Allah, meunyoe gata beutôi-beutôi cinta keu Nabi, irfa'i niqabaki, ci buka cadar sigoe, hatta anzura wajhaki, kuneu muka kiban hi." Nyan ites. Teuingat ureuëng inong nyan, geutak gawat di abang nyan. "Han ilôn, meunyoe kah beutôi cinta keu Nabi, demi kecintaan engkau kepada Nabi, ci buka cadar, kuneu muka." Teuingat ureuëng inong nyan, "Meunyoe han kubuka cadar, han patéh lôn cinta keu Nabi." Tapi gobnyan meurasa beu buka cadar, kenapa? Ka jak peuleumah muka bak gob, karena gobnyan kana lakoe geuh. Tapi karena lagée nyan untuk geupeuyakin aneuk muda nyan, ibukalah cadar. "Ya Allah, lôn buka cadar nyoe kon gara-gara lôn jak peudeuh muka lôn bak aneuk agam nyan. Tapi lôn buka cadar nyoe gara-gara lôn untuk peudeuh beutôi-beutôi lôn cinta keu Nabi." Bismillahirrahmanirrahim, buka cadar. Watée lheueh buka cadar, 'oh ban ikalon muka ureuëng inong nyan lé aneuk muda teuseubut, tari that-that gohlom peunah ikalon dubna tari pada masa nyan. Sehingga kana tari that-that, watée eu lé aneuk muda nyan, babah teuhah ubé tima beukah. Na eu? Nyang keudua raya teuhah. Itanyoe sehingga ureuëng agam nyan gadôh ingat geuh. Ikheun lé ureuëng inong nyan, "Kiban bang ka lheueh neueu muka lôn?" Mata teubli, babah teuhah, hana lé beurgeurak, meusikrek haba hana geupeugah lé. Nyang keudum tahe geuh. Itanyoe ureuëng agam kon meunan cit. Watée keudika taeu ureuëng inong tari that-that, hantom taeu, kon tahe teuh cit gadôh ingat sigoe-goe. Ureuëng agam nyoe lagée nyan cit. Teuingat geuh ureuëng inong nyan, nyoe meunyoe that kudong inoe, han meuteumé jak bak Nabi teuh. Geutarek cadar lagée that, geubeudôh geubeurangkat. Ka jiôh lé geujak, barô sadar aneuk muda nyoe. 'Oh ban eu ka hana lé ureuëng ikeue. Dan ureuëng nyang ka trok keudeh bak Nabi. Lagée biasa ju, geuduek sampéng Nabi, geudeungoe ju tausiah bak Nabi, geudeungoe hadis, geutanyong peutanyaan padum boh nyang meunyangkot deungon agama, lheueh nyan geubeudôh geuwoe. Watée keudika geuwoe rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Rupa jih peurumoh, oh, lakoe di dalam. Nyan eu pintoe jameun, pintoe kayée, meukrek-krek tu. Geucok jaroe lakoe geucôm. Prih, geucôm sigoe. Bék lé droeneuh mak na tom com-com jaroe lakoe watée geuwoe. Posoh deh. Na ureuëng agam? Hana? Hai na, na uroe raya. Neucôm hai mak jaroe suami neuh. Hai mak, droeneuh mak na galak neuh lakoe neuh beuem goe laén? Jaweueb beuserentak. Na galak neuh? Bak Facebook lôn na tamong sigoe nyang status gob kirém bak lôn nan. Ureuëng inong mau dimadu, asal rela suaminya diracun, dipeugah. Sama deungon hana galak keuchik dimadu. Meunyoe hana galak lakoe keu laén mak, ci neupeugöt sikap neuh, beugöt akai, ukoran lakoe neupeuupah neuk meukawen bék geutem. Na cara? Kiban cara jih, nyang keu lagée bak ceurita nyoe. Watée geuwoe suami beurangkapat geuwoe, neucôm jaroe. Neutarek lakoe neupeutamong dalam. Nyan lagée nyan sabe, watée geuteubiet lakoe rumoh ka mita raseuki, neucôm jaroe. Watée trok geuwoe lakoe, neucôm jaroe. Meunyoe tiep uroe lagée nyan, neutiep péng 10 juta neukheun bak lakoe, neumeukawen laén, neumeukawen laén keudeh. Geuseuôt lakoe, han kutem, pakon, sidroe gata lagée peuet deuh di mata. Pakon, kana gét takhadam suami. Ladôm ureuëng inong na geucôm jaroe, na teungku lôn côm jaroe sigoe, keu sigoe lé nyang kutem côm lé. Pakon, watée kucôm bèe boh iték jruek jaroe geuh. Rab mutah lheueh nyan. Keu jih tanyoe ureuëng agam rah jaroe ilée. Kadang jaroe nyoe han teuoh ho-ho lé ka ijak enteuk. Bak geucôm lé peurumoh jipo mutah. Nyang peureulée peugah mak neucôm jaroe suami, na deungoe mak? Na beureukat. Jadi tamong dalam. Geudeng lakoe geuh, ka trok neuwoe, karena adat gobnyan meunyoe lakoe geujak teubiet u luwa, peurumoh tinggai rumoh. Meunyoe peurumoh teubiet u luwa, lakoe tinggai rumoh. Beda ngon geutanyoe. Tanyoe meunyoe lakoe ka teubiet u luwa, meulikot lakoe teubiet, geuteubiet jih peurumoh. Meutinggai di rumoh soe? Lah hana iplueng rumoh-rumoh tu lom. Jadi tanyong lé lakoe nyoe, ka trok tawoe, hai ka, ka na ikeue droeneuh. Kiban mak uroe nyoe, na meurumpok ileumèe tambahan, cukôp jai cut bang, hadih-hadih na geubri Nabi lom. Peue na kendala, tapi meunoe bang, ka watèe lôn teubiet meunoe na aneh that keujadian. Ah, kiban-kiban aneh. Tadi bak teungoh jalan meurumpok ngon sidroe aneuk muda. Ipeukaru lôn. Aneuk muda pane nyan? Hai aneuk muda gampông nyoe cit. Mah ituri gata, ituri galak droe peukaru. Cit hobi droe peukaru peurumoh gob. Nyang keujeuet peukatem peukaru peurumoh gob, jameun kon kana contoh barang. Dan sampai inoe hat gohlom gadôh bijéh nyan lôn kalon. Na dum nyan. Itanyoe nyang na HP di ureueng agam nyang muda-muda dum ka ta-eu ureueng inong bak Facebook nyan kana lakoe. Ta-SMS lom ngon ureueng inong nyan. Pake jih ngon lakoe. Pu dah peugöt buet lom. Nyoe neuingat beugöt, apabila geutanyoe menghancurkan rumah tangga gob, nyan desya nan tudum, santeuk ngon neuphok Ka'bah Baitullah. Nyan neupeuhancô rumah tangga gob sampai karu lakoe peurumoh, bahkan trok bak tingkatan geumeucre kadang-kadang geutanyoe. Nyan desya droe teuh saban lagèe neucok palèe Aceh, neujak keudeh u Meukah, neujak phok Ka'bah, nyan kubé raya desya nyan. Bèk that neukarat. Meunyoe kana peurumoh, meunyoe kana lakoe ureueng nyan, bèk lé peukaru. Meu-SMS bèk lé. Takoh hana idin bak lakoe teuh. Nyan payah jaga beugöt nyan. Bèk tanyoe keudroe teuh tan, keu gob pih bèk. Nyan hanjeuet meunan. Jadi geutanyong teuk, kiban peukaru. Hai, tanyong lôn ho kujak, ma ho kapeugah? Kujak bak Nabi. Geutanyong lom peubuet, kiban kajaweueb? Hai, lôn deungoe hadih, lôn mita naseuhat, ileumèe. Itanyong lom, tiep-tiep uroe kajak? Ha, kiban kajaweueb? Hai, tiep uroe lôn jak. Itanyong lom lé aneuk muda nyan, pakon kajak sabe teuma? Kiban kajaweueb keu lakoe? Hai, lôn jaweueb ilôn karena lôn cinta keu Nabi. Itanyong lom, dubna cinta keu Nabi? Ha, kiban kajaweueb keu lakoe? Lôn peugah hai cut bang, cinta lôn keu Nabi meuhai cinta lôn, murah yum nyawöng lôn. Watèe lôn peugah meunan meujitèh teuk, ha, kiban itèh? Itèh yue buka cadar lôn, ideu'eu muka keuh. Tanyong lakoe, man na kabuka? Geuseuôt peurumoh, man han. Kubuka-buka. Oh, han kubuka, hai patéh lôn cinta keu Nabi. Maka meudong lôn buka cadar. Watèe peugah nyan timoh rasa cemburu lam até lakoe. Nyoe ka keuneuk keu buet nyoe. Nyoe uroe nyoe yue buka cadar, singoh yue buka pula, yue buka dalam. Nyoe ka keuneuk keu buet nyoe. Timoh cemburu lakoe keupada peurumoh. Hai mak, lôn tanyong bak droeneuh, lakoe cemburu keu peurumoh, na brôk lakoe nyan atawa göt? Göt. Nyan seuôt brôk, berarti tanyoe salah jiubat. Meunyoe lakoe teucemburu keu tanyoe, mak kan, nyan beuneupatéh. Nyan lakoe nyan mantong sayang dan cinta keu tanyoe. Han geutik dilom. Keunan sigoe-goe watèe ka tawoe bak pesta jula tawoe. Poh 3 barô trok tawoe u rumoh. Geutanyong lakoe, "Teulat that kawoe goe, pat kawoe?" "Bak pesta." "Pakon teulat that? Ureueng sampoe rumoh poh 12 ka trok iwoe. I gata bak poh 3 barô trok tawoe. Peubuet di pesta, putra tapeugah, ngon soe taduek?" Macam geuteumanyong. Nyan ban pèk-pèk meunoe, neupeugah lagèe na. Meunoe hai cut bang, meunoe watèe trok rombongan linto, teunyata hana lé urah pingan di likot. Meutamong pingan na meusoe rah, po rumoh ka geuklik. Geusayang lôn keu po rumoh, mulak rah di pingan. Rah pingan nyan meukatreb teuk, abéh lôn rah pingan barô lôn woe. Bak lôn ujeuem ka poh 3. Geukheun lakoe, "Oh, kupiké ho kajak hai." Nyan cemburu keu suami. Ladôm ureueng inong pane kon beureutoh pèk-pèk beuh. Tanyong lakoe, "Teulat that kawoe? Ngon soe kaduek? Putra kapeugah?" Silak aju geupeudong, geupeulom peusampéng ureueng inong aju. Le that teumanyong. Sweeping nyoe lam rumoh, meunyoe sweeping di jalan rayeuk jak. Nyan bèk beungèh neuh, karena lakoe mantong sayang dan cinta keu geuta. Tapi neuingat hai mak hai, meunyoe apabila bak saboh uroe lakoe neusapu tan lé geuteumanyong, nyan beuyakin neuh, karena lakoe nyan mungken ka teungoh geujaweueng laén lom nyan. Watèe neukheun droe lôn bang beulanja bak pesta beuh, jak aju. Tapi teulat kawoe, beuhana kawoe lé pih jeuet cit. Nyan neuingat mak, nyan beuragu-ragu ka lagèe-lagèe haba keuh. Buka lé. Watèe timoh cemburu lam até lakoe nyan, teuingat, "Kunyoe kucitèh lé lôn teuma peubeutôi cinta keu Nabi." Geutanyong lé geutik lakoe, "Dubna cinta gata keu Nabi?" "Hai bang hai, cinta lôn keu Nabi, meuhai cinta lôn, murah yum nyawöng lôn." Oh, meunan, ka jeuet. Geujak teuh u likot, geupeugah lam ceurita lam kitab Uqudul Lijen. Geujak teuh u likot, geucok nyoe kanot, kanot panggang eungkôt. Na muphom bahasa? Kanot panggang eungkôt. Panci, panci panggang eungkôt. Na taneuk mak kanot panggang eungkôt? Bèk lé, inoe ngon peue panggang eungkôt biasa? Ngon jakrong? Ah, paloe that brat-brat keu ureueng. Di Paya Dua baroe sa lôn peugah haba, Paya Dua Jalan Elak. Malam minggu ka likot. Lôn tanyong bak ureueng inong nyan, "Inoe ngon peue panggang eungkôt mi?" "Ngon kipah angén," geupeugah. Teuingat lôn kipah angén pajan masak. Rupa jih ka ngon tutôp kipah angén, maksud jih. Jadi, nyoe panci, panci panggang eungkôt. Na neueu bak TV lé, bak TV na neueu. Na kan? Ha, bak TV nyan putra nyang hana neumpu na. Reklame Sunlight, kanot jipeugah haba. Nyoe kan? Beulangong jipeugah haba, nyan bak TV. Trok bak moto jipeugah haba bak TV. Na neueu? Bak pelom tayo. Na neueu meuri na eu nyan mandum. I Teungku na neueu cit, kon eu meujasa sambilan lewat. Kalon moto bie raya iha bah lôn dong siat. Bak lôn eu tayo goe pilom. Lôn eu awak nonton bebek beungoh rayeuk, han kudong lé kudong jak aju. Pilom tayo nyan. Jadi panci panggang eungkôt nyan raya, raya lheueh ureueng dalam. Geucok geupeuduek ateueh kompor, geupeudeb di apui. Kira-kira ka seu-uem kanot nyan jibeudôh asab, geukheun bak peurumoh sigoe teuk, "Lôn tanyong bak gata sigoe teuk. Beutôi cinta keu Nabi?" "Beutôi." Ci jaweueb sigoe teuk beujujur, dubna cinta gata keu Nabi. Hai bang hai, bék lé ragu-ragu neuh. Cinta lôn keu Nabi, meuhai cinta lôn keu Nabi, murah nyawöng lôn. Oh, meunyoe meunan tapeugah, ci beudôh ék duek lam kanot nyan. Lam kanot seu-uem nyan. Nyoe keu lakoe. Meunyoe ka kapeugah beutôi cinta keu Nabi, meuhai cinta keu Nabi, murah nyawöng gata. Beudôh ék lam kanot seu-uem nyan inan duek. Teuingat geupeurumoh nyoe peue ka bala lom. Bunoe watée kujak jeuet buka cadar, trok rumoh geujak lam kanot. That bak brat ka buet. Peue ka seumiké hana jadeh? Jadeh, jadeh. Beutôi lé cut bang? Beutôi. Geusilak jakrong rinong nyan hana lé geupike panyang. Bismillahirrahmanirrahim. Geuék ateueh bangku, blup lam kanot ju. Lheueh geuduek lam kanot nyan, di lakoe geucok tutôp kanot, geutôp lom. Nyang keudum paléh lakoe, geutôp lom. Aneuk ka bék geutôp lé. Geutôp lom. Nyan lakée meu'ah nyoe basa Aceh Utara aju nyoe, lagée treun meunan aju peugah haba. Kon jeuet meunan? Ilôn glak kon peulaén ureuëng teuk, bak sikrek gasa bacut nyang keu bak gasa nyan munyek-unyek, munyek-unyek bak keudè kupi teungoh beungoh. Habéh luwak teuk. Hana paih Teungku Buklam peugah haba, geukheun kée sigoe. Gobnyan 24 jeuem kée-kée peugah haba keudè kupi. Ilôn habéh luwak keuh, batée saleh hana pat pakèk ureuëng tu. Nyoe masa cit hana payah meuta-seutèl that basa keudè, ureuëng cukôp batat-batat ka. Ka kai lé, kali geutôp nyan, meugeuklik di lakoe. Geuklik, mak, teukeupeu ka ruboh kanot, peurumoh ku lam kanot. Padahai jih paleng tari lam gampông nyoe, teukeudi maté jih kumita laén hana lagée nyan lé hi. Beungéh roh keudroe, geupoh roh keudroe, keupeue kuyue tamong peurumoh ku lam kanot. Sehingga hana teu'oh peugét lé, gundah geulisah, hana peue peugét. Akhé buet lakoe geubuka pintoe rumoh, geuplueng luwa rumoh, keudeh bak Nabi geuplueng. Kon kanot, kon peurumoh geujak rhueng lam kanot. Keudeh bak Nabi geuplueng. Trok keudeh geuplueng. Geutak tiga geuplueng, neuduek-neuduek bék jak-jak, meumpok nyoe. Trok keudeh rumoh Nabi, trok pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Rupanya Fatimah dalam. "Waalaikumsalam." "Na ayah Fatimah?" "Na," geuseuôt Nabi pat likot. Bak dapu. Geupeugah Nabi, "Na jamé ayah keu aneuk?" "Gét, iduek siat, piôh." Tapi Nabi ba ideh likot geujak. "Peue teuma na hai?" "Meunoe ya Rasul, lôn jak peugah teuntang masalah peurumoh lôn." "Kheun Nabi, ka beutôi. Peurumoh gata ban meutewa bak lôn. Peue hana trok rumoh?" "Trok ya Rasul." "Man pakon man?" "Nyang keu nyan ya Rasul hai. Nyoe watée jak bak droe ya Rasulullah, bak teungoh jalan meurumpok ngon aneuk muda, itanyong nyoe, itanyong jih, sampoe itanyong dudoe. Dubna cinta gata keu Nabi, ipeugah lé peurumoh lôn, meuhai that cinta jih keu gata, wahai Rasulullah, keutimbang yum nyawöng jih. Meujitéh lé aneuk muda, ibuka cadar. Na ibuka, ibuka. Nyang keu trok rumoh ceurita bak lôn, meutimoh ragu-ragu untuk lôn, peue beutôi-beutôi nyan peue galak droe ibuka cadar nyan. Meulôn teh lé lôn, kiban ka teh, kupeuseuôt meunyoe kana beu raya, kuyue lôb jih u dalam nyoe beutôi cinta keu droeneuh. Na ilôb, ilôb, nyang keu lôn nyan meuyo kuteuk kuplueng keunoe bak droe." Kheun Nabi, "Boh bak ilée, peurumoh gata pat jinoe?" "Pat lam kanot." "Oh, hana ka rhueng lom?" "Hana." "That pah-pah. Jak woe ju keudeh jak rhueng." "Han kujeuet Rasul, kadang jih ka maté." "Hana." Teuingat aneuk muda nyan, Nabi tidak pernah berdusta, yoh masa udeb geupeugah haba. Nyoe haba Nabi keunoe cit teh peubeutôi, ibeudeh woe ju. Nyoe ka jeuet meunan Rasulullah lakée idin. Beudôh woe. Lama kai keu aneuk miet sayang tu. Trok keunoe rumoh, geujak keudeh bak dapu, geuputong kanot. Tinggai buka, bék, buka, bék, buka. Nyoe kubuka, teukeudi ka maté, jibeudôh jeuet keu burông, meujeukak dara keunoe saban tu. Macam-macam tinggai geuh. Tinggai geuh haba Nabi hantom peunah sulet. Ka keuh geubuka ju tutôp kanot, bismillahirrahmanirrahim. Neubi ya Allah beu mantong udeb. Geubuka tutôp kanot, meugeupet mata meukundok teuk, geukheun sikrek, boh teubiet ju lam kanot. Meugeuteubiet di peurumoh, nyan watée geuteubiet peurumoh lam kanot geupeugah lam kitab Uqudul Lujain, bagaikan peurumoh nyan bagaikan barô lheueh geumandi sauna. Mando, weh, mando. Salah gob-gob peugah haba. Mandi uap, mandi sauna. Jangankan kulét, meusiôn bulée tan angoh. Nyan ban keuramat geubri lé Allah wab cinta keu Nabi. Di lakoe ka kudu, ka geutuku yong that-that. Peurumoh geubloe lam kanot. Meugeucukéh lakoe, "Hai, ka jeuet kutreun." Preuek teukeujot lakoe, "Burông nyoe!" "Hai peue burông lôn nyoe?" Geueun teuk. "Hana meuninggai keu lôn?" "Hana." "Pat na lheueh?" "Hana pih." "Boh treun ju keudeh bak inan, angoh dapat-dapat aki teuk." Beudôh geutreun teuk, pakriban teuma ka neupatéh cut bang. Geuklik lakoe geumo, "Lôn lakée meu'ah. Teuma jih hana teuga lôn yue gata lôb lam kanot seu-uem. Teutapi kana ragu-ragu lôn, peu kheueh tabuka cadar bunoe gara-gara cinta keu Nabi, peue gara-gara galak droe kheueh. Teunyata nyoe ka lôn patéh, padahai lôn pura-pura kheueh lôb lam kanot. Ikah biet-biet ka tamong. Maka neuwie droeneuh, aku lakée meu'ah, Kheun peurumoh, "Kon salah droeneuh hai Cut Bang, memang salah lôn kok buka cada dikeue gob. Gara-gara nyan wajar droen timoh cemburu, neupeumeu'ah lôn hai Cut Bang," kheun peurumoh. Kheun lakoe, "Kon salah gata, salah lôn." Kheun peurumoh, "Kon salah lôn." Kheun lakoe, "Kon salah lôn." Lagée Samadiyah dua. Nyan ban ukoran geubri lé Allah keu ureuëng nyang keuramat, wab cinta keu Nabi. Lôn tanyong sigoe teuk mak hai, meuseu droeneuh beutôi-beutôi cinta keu Nabi, apalagi nan teuôt bunoe, na brat cinta keu Nabi, na. Meuseu siat teuk lé dakwah nyoe, geuwoe u rumoh lé lakoe neuh, geucok beulangong meulasah aju kira geuwoe, geupeuseu-u mantong kompor. Geukheun lé lakoe, "I kata tapeugah, ikheun keu Juli tapeugah nyoe brat cinta keu Nabi. Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, ci lôb lam beulangong seu-uem nyoe sigoe." Nyan kira-kira tem lôb. Nyang paleng-paleng keu, "Ho, ho, ho kujak, ho kujak," neukheun. "Ci lôb lam beulangong seu-uem nyoe." Ka beureh. Nyan neujak ju tong beulangong, neucok beulangong, bak ulée lakoe neukhôb nyoe kan. Macam-macam neugeuyue. Pakon meunan Teungku? Karena tanyoe cinta keu Nabi bak bibi, hana trok bak até. Sebagai bukti, teupeugah saboh teuk lom, cinta keu Nabi bak bibi, hana trok bak até. Watée tarayakan Maulid. Watée peugét Maulud. Nyan watée komentar meunoe. Na nyang komentar meunoe? Hana. Ci beuraya seu-uem ilée, lôn na kudeungoe pinyueng hana beureh nyoe. Na komentar meunoe? Paléh kle. Hai, na komentar meunoe? Na, alhamdulillah, oke, hana komentar. Tai na budong kuah hek peugah haba baru komentar. Mitanyoe tang lantring dah teubiet hana payah komentar. Watée komentar meunoe acara teumalam beramai-ramai acara dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut atau memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan diceramahkan oleh penai kondang Al-Mukarram. Ira ku cukup geuhon-geuhon nan jibi lé panitia. Al-Mukarram, Al-Fadil, gurée teuh bersama, lali tamah lom, Syaikhi Masyaikhina lom. Meutabrak-brak, bék meunan-meunan keudeh hai. Nyang diceramahkan oleh Teungku Juli mantong ka jeuet ilong. Bék geuhon-geuhon that nan. Ladôm Al-Mukarram, Al-Fadil, nyan tatamah bak ujong Al-Fatihah. Tagang geuhon nyan. Di ureuëng geukheun bak singangon, "Oh, na dakwah teumalam di Krueng Deu bak balée Nurul Misbah. Tajak hai, keupeue tadeungoe ceuramah Maulid, nyan bak abah tu." Trok keunoe, gohlom habéh dakwah ka geugulong tika, keu mak neuk jak woe. Mak teungoh deungoe dakwah, hana gét bah jak woe. Pakon hana lucu. Berarti nyan cinta bak abah lagée keu Nabi, kalon trok bak até. Nyang keudua, watée keudika meudike. Inoe na meudike meunoe? Puta neukheun dike, ya. Meudike. Ha, nyoe cukup murah bahasa. Meutuléh lam kitab Zikri Maulidin Nabi. Nyan bak meuzikir maulid. Nyoe nyang peureulée ureuëng Aceh malam nyoe, atau mungkin deungoe beugét, meunyoe hana, deungoe lé ureuëng kureueng trang punyueng, keulike. Nyan bak meuzikir maulid cukup le zikir. Dalam kitab Berzanji, kitab dike aneuk miet, sekitar 5 ôn atau 6 ôn teuk keuneuk tamat kitab nyan, na lôn tuan baca sejarah, keusimpulan mantong lôn peugah malam nyoe, di mana pun tarayakan maulid beurangkapat teumpat, walau bak saát nyoe 1400 jipeugét maulud, yakinkanlah ngon até, walau mata tidak bisa melihat, roh Rasulullah hadir bak teumpat geutanyoe rayakan maulud. Geuneuk kalon dubna cinta keu Nabi. Nyan lam kitab nyang meutuléh. Nyang keujeuet watée geumeudike beurôh-rôh, bék meukeuleuh mantong. Leubeh-leubeh ureuëng tuha. Ureuëng tuha inoe na geumeudike. Ka, paloe nyoe ka cukup brat bata nyoe pih lhak lôn lom. Enteuk sikrek hai, na geumeudike ureuëng tuha inoe. Hana, meunyoe hana bék neumeudike droe ureuëng tuha. Pakon ku hana roh enteuk. I kamoe di Aceh Utara, nyan dari tatarek garéh ju dari Bayu, Bayu tumboh keudeh bak Tia Barat, sampoe nib. Inan mantong lagot dike tuha. Nyang meudike peureute-peureute ureuëng tuha tu. Nyang jeuet keu syai dike awak péh rapat awai. Kuta tuha tu, nyan dike tuha, bak kamoe mantong lagot dan cukup galak gureueng. Nyan watée keutika giliran ureuëng tuha meudike, nyan peunoh ureuëng inong nyang nonton dike nyan tu. Nyan ban galak geuh. Nyan geukheun tan roh. Nyan babah watée geukhém di ureuëng tuha nyan ka lagée gon bola. Dua neuk igoe tinggai. Rot wie sineuk, rot uneun sineuk. Rot keu los. Nyan otak eu nyan mareh-mareh geudeuh luwa. Geumeudike tu. Nyan cit deungoe peugah puroh peue hana roh. Nyan nyang meudike nyan mandum cinta keu Nabi. Watée geutarek sabe tuha. Nyan nyang isoftir laju nyang roh keunan lam keulompok tuha umu 60 watée. Nyang jeuet keu syai dike umu 70. Maka cukup tuha lom. Pane gak roh, geumat mi kam that-that. Watée geumeudike, watée geumeuseuleueb keu Nabi. Sallallahu, ya, ke bagaha nyan cukup sakét até ku. Sallallahu ala Muhammad. Nyan teuh nyang bak droeneuh nyoe. Na roh? Hôi thèe dike lam ria ipupo kan. Nyan watèe geudeungoe Nabi inan, ipeugah cinta keu lôn, watèe meudike meukeuleuh mantong. Nyan keuh mantong dike, nyan teuk ka ipo batuk guna limong goe sapo, ka geupiôh. Kamoe ka hék jinoe pulang keu gurèe. Ka ronde keudua, ureueng tuha cit lom. Tuha nyan nyang bunoe. Geumeudike cit lom. Na beumo, na beumo, na beumo Muhammad. Di ureueng bak kidée geucingklek geujak eu moto bemo pat teuh. Biasa bak TV Jakarta geu nyoe peujeuet bak meulasah kana moto bemo. Padahai meutuléh Nabi Muhammad, karena hana roh lé hana igoe geuh, na beumo. Nyan tacok marcon 60 ribée lam punggong geutasak. Liam tateuk geuteuk. Na beumo, na beumo, reuloh dike-dike, reuloh mulod-mulod hana beureukat. Ka geupiôh gobnyan, ka pulang keu laén lom. Kamoe ka hék jinoe pulang keu gurée. Nyan leumboi that tuha ngon bunoe. 85 syekh mantong. Meugeutakan nyan. Nyan Nabi salamun alaik, nyan Rasul salamun alaik. Watée geukheun nyan Nabi, sang-sang Nabi ka ikeue teuduek. Di ureuëng bak kidée meureupah-reupah plueng ya eu Nabi bak teuh. Pat Nabi bak geukheun nyan Nabi, nyang ta ikeue teuduek. Padahai meutuléh, "Ya Nabi, salamun alaik, ya Nabi." Harôh lé, "Nyan Nabi." Nyan tika bak geuduek tahu lalu taruah. Hana jeuet keu buet nyang reuloh dike. Ka geupiôh, kamoe ka hék jinoe pulang keu aneuëk muda. Ka pulang keu aneuëk muda, nyan awaknyan saboh reuloh lom. Tes, ites, tes mic keudroe, tes, tes. Mic dike tu. Nabi geu-ék u. Nyan, buet bukan? Nabi geu-ék u. Nabi geu-ék u langét. Nyan watée kheun Nabi geu-ék u na ureuëng geuwoe ngon RBT. Lewat ikeue meulasah tajam bacut iplueng honda. Watée trok ikeue meulasah na honda 60 iplueng, Nabi geu-ék u cru lewat. Geukheun lewat duek likot, geukheun bak awak ba. Ka ci deungoe peue peugah meulasah, Nabi geu-ék u. Ikeue lewat ba RBT, ka deungoe that nyan peuté awak putôh kawat dum dike. Pane bak u di Arab, nyang na keu bak keureumaa. Nyan ka cukôp brok tu. Nyan aneuk muda lagée nyang keujadian. Irama beumucéh nyan cit lom. Maka meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi tumbôh bak até, watée tameudike, beubeutôi-beutôi cinta keu Nabi, bék tapeugét zikir, zikir maulid lagée ibarat konser. Nyan pih jaga beugét. Kareuna nyan deungoe lom, bék teuk hék tapeugah hana muphom. Watée zikir, zikir maulid, watée geukheun zikir maulid itamong dua macam. Nyoe hék tabacut tapeugah haba nyang deungoe dakwah peuté awak tasawuf mandum nyoe, nyoe hék tabacut. Tateumanyong tan keu teuôt tayue u geupeuet keudroe ka. Ha, bak tinggai haba gurée, nyan bék teuôt-teuôt gurée nyan teumeureuka geuh. Na peue keu gurée teumanyong hana geuteuôt, iyo takot teumeureuka. Jadi, zikir, watée kheun zikir maulid itamong dua. Hana deungoe lé, nyoe? Itamong watée kheun zikir maulid, zikir itamong dua macam. Nyang peurtama itamong seulaweuet. Nyang keudua itamong syair. Nyoe deungoe beugét bék lé neujak woe. Watée neumeudike na muphom kheun. Bék sok-sok tahu dum, habéh luwa tahu dike dum. Ilôn beungéh ilôn lagée dike, pakon? Karena merayakan Maulid Nabi beutôi-beutôi merayakan, bék sekedar konser. Maka putra tabaca nyang geukira zikir maulid. Deungoe babeh. Watée geukheun zikir maulid, itamong dua. Nyang peurtama seulaweuet, nyang keudua syair. Boka. Nyang geukheun seulaweuet nyan toh. Bék mandum neukira seulaweuet. Lafai-lafai nyang geupakée keu seulaweuet na nam boh. Deungoe beugét. Nyoe geulantoe neujak beuet. Na neuba peulapen? Na neuba buku? Alah, di ka neuba nan tuléh, nak ingat neuh. Ka keuh neuingat beugét. Nam boh lafai nyang geupakée untuk seulaweuet. Watée keutika takheun na roh saboh mantong lafai nyan, nyan ka kheun seulaweuet. Toh-toh Teungku, nyang peurtama shalla, nyang keudua shalli, nyang keulhée sallama, nyang keupeuet sallim, nyang keulimong shalatan, nyang keunam salaman. Nam boh. Ka neuingat mak? Ka neuingat? Ha, neudeungoe sigoe teuk. Nyang peurtama shalla, nyang keudua shalli, nyang keulhée sallama, nyang keupeuet sallim, nyang keulimong shalatan, nyang keunam salaman. Nyan seulaweuet. Kana lagée geukheun lé, pada kheun lé ureuëng baca seulaweuet meunoe. Salatullah, salamullah. Nyan seulaweuet. Pakon? Kana na lafai salatun dan salamun. Lé nyan jikheun lé aneuk miet, "Shalli wa sallim ya Rabbi." Nyan seulaweuet. Pakon? Na lafai shalli dan sallim. Nyan jikheun lé awak inong sigoe-goe. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyan seulaweuet na lafai salla. Nyan jeuet baca. Cit nyan inti pokok zikir maulid, seulaweuet keu Nabi. Nyang keudua, jeuet baca lom bak zikir maulid, itulah syair. Nyang syair nyan, watée takheun syair nyan, asoe syair meucikot teuntang lahé Nabi, teuntang akhlak Nabi, teuntang peujuangan Nabi. Lagée kheun lé aneuk miet kana, nibak 12 Rabiul Awal, lahé janjongan keunoe u donya. Nyan syair, boleh baca bak zikir maulid, kon seulaweuet, syair nyan jeuet baca. Kaya ikheun lé aneuk miet lom, iterjemah nazam Lamyah Talim, kaya ikheun. Nabi hantom neumeulumpoe, malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan, nibak jameun seupanjang masa. Nyan syair, jeuet kheun bak zikir maulid. Tapi lôn bak syair nyan aneuk miet na nyang hana paih watée ikheun. Keunan watée trok bak wa qalbuhu lam yanam, ikheun lé aneuk miet meunoe. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet cit dua mata, neutoh iék beukah santan. Nyan hana geupaih lôn. Wajéb taulan tapeucaya bak ujong. Jadi watée deungoe lé ureuëng bangai, inan padahai na koma inan. Neutoh iék beukasan koma tan bak ujong. Tan nyan taterjemah ngon bahasa Indonesia, tidak ada. Berarti beukasan tidak ada. Di aneuk miet sambong laju hana wakaf. Neutoh iék beukah santan. Geudeungoe lé ureuëng bangai. Raya ék Nabi. Keujeuet beukah santan watée rhot. Ikheun bak ngon ék nyoe ilée. Seunambong syair, wajéb taulan tapeucaya. Tapi peugah wajéb tapeucaya, hana patéh desya teuh. Keusimpulan ureuëng bangai, ék Nabi raya watée geutoh beukah santan. Padahai kon meunan, balek nyan bék lé lagée nyan cara baca. Neutoh iék beukas pih tan, nyan baru beutôi. Wajéb taulan tapeucaya. Nyang peureulée peugah putra Arab, bék sampai watée geutika zikir maulid, bak salah tabaca jeuet keu ikhém gob, maka bak watée nyan hana hilé zikir, ka hi konser. Ka lheueh nyan na seumacam teuk, watée jikheun lam beuntuk irama, nyang asoe lagu jikheun nyan na manfaat dan jeuet keu peulajaran bagi ureuëng deungoe. Maka itu namanya, meunyoe kheun tanyoe, kasidah burdah, boleh baca bak zikir maulid. Lagée jikheun lé awak inong tu, "Berkibar jilbabmu, anggun di wajahmu." Nyan kasidah burdah, pakon asoe lagu na manfaat keu ureuëng deungoe. Peue manfaat? Meungajak ureuëng inong pakai jilbab, walaupun awak kheun lagu tan jilbab keudeh. Lé nyan geukheun lé ureuëng agam. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Nyan kasidah burdah, asoe lagu na manfaat keu ureuëng deungoe, meungajak tanyoe ureuëng deungoe meungingat keupada maté. Nyan geulantoe tapiôh hék watée zikir maulid tabaca nyan boleh, boleh. Tapi jinoe na cit jikheun lam beuntuk lagu. Asoe lagu meulimong hana manfaat keu ureuëng deungoe. Nyan hana jibaca bak mulod. Cuntoh, di jih galak keu lôn, lôn galak keu gata. Gata galak keu gob, gobnyan galak keu gob lom. Cukôp pungo lagu. Nyang kheun pungo nyang deungoe stres. Ka jiteupeue jih galak keu gob, keupeue tanyoe galak keu jih. Ka tamita laén nyang galak keu tanyoe. Bék lé peue lagu raya. Apa syo, aneuk, berarti na kasét rumoh. Hai, apa syo nyan nan teupeue lé. Cit tanyong bak ayah-ayah tanyong bak nyang kadang malam nyoe cit tanyong. Yakin geuteupeue, apa syo nyan nan silop. Nyoe kan? Silop apa syo? Dudoe teubiet lagu pungo nyan, hai teupeu boh nan, meutarek teuh nan Apache bak silop, iboh keunan lagu jih, lagu Apache, sama dengan lagu silop. Nyang kheun lagée silop, nyang deungoe lagée patu. Nyan na kan? Ya, rata rumoh kalon na udeb lagu nyan, watée teungoh musém Apache, meusaboh nyan lagu. Meusaboh rumoh ipeugét, ubé raya su lom. Bék panik, bék panik. Rumoh tutong, bék panik. Paih bangai. Keu nyan lagu nyan tu. Nyan lagu nyan lam buleuen puasa neudeungoe, lagée teukreh ngon cangkôi, abéh pahala puasa tu. Nyang keujeuet na peunah lôn rumpok bak sibagian zikir maulid, watée keutika ipiôh awak meudike, ikheun lé panitia. Ka piôh kah? Hék that nyoe, miet itarek su ipeugah ladôm. Itarek su, uti su itarek, itarek taloe, dia habéh su. Piôh siai lé. Ikheun panitia, kon meunan. Bék seungab that, ka kheun kasidah saboh. Kasidah yue kheun. Oh, ka beureh. Meuitarek di kasidah. Boh até gadôh alèh ho, kaya unek ipuho roh. Bék lé nyoe kasidah lé nyan. Nyan meunyoe muphom talôn peugah meunoe kan teuoh jaweueb nyan. Nyoe kasidah. Meunyoe kon hanjeuet kheun bak zikir maulid. Nyan zikir maulud kon konser beureuget. Nak kheun lagu beureuget keunan. Iji boh até gadôh jeuet teungoh mita boh até sang. Alèh daerah DPRK Aceh Utara ji, caleg kali nyoe. Ibeureuget. Nyang keujak awak asai ka teuga meulagu ka jeuet keu caleg. Bang Joni geuék rot DPR RI, DPRA sang. Rot partai sira. Ilôn mungken rot partai saka ku idho ku. Nyan ka mita boh até gadôh, jangan meuhole boh até, ka keu calon rot keu anggota dewan kali nyoe. Nyan penggemar that aneuk miet. Meunyoe aneuk miet that-that nyan beureuget abéh galak, watée nyan Apache lom. Lagu-lagu modern-modern nyan. Pokok jih lagu beupungo sangét nyan ka galak ureuëng. Nyang kira-kira manfaat, nyan hana keubuet. Hai keubuet jih bak pesta nyoe. Bak pesta kan? Pesta meunyoe hana musik nyan lagée hansét rukon iman. Awak-awak rhah pingan hana mangat badan jih. Lagée nujoh goe. Hana musik pih. Nyan tapeulét lagu, ka na tip, tapeulét lagu masalah maté. Peulén, peulén, peulén. Lagu maté ka peulét maté di mandum nyoe. Kiban cit, nyan lagu asai reuhe culok. Lagu Inggréh, pokok di awak meulagu hai teupeue arti di ureuëng deungoe hana muphom. Nyang keu model-model nyan, maka itu tidak boleh. Nyang peureulée lôn peugah putra, bék tiep-tiep thon tapeugah perayaan Maulud, tapeugah cinta keu Nabi, teutapi geutanyoe hana trok bak até cinta keu Nabi, seukeudar bak bibi, sehingga watée keutika tapeugah perayaan Maulud, selalu dalam keadaan serba kekurangan, yang berakibat bak ujong jih tidak ada berkat. Nyoe lôn koh nggah malam nyoe hana berkat, titik. Di ureuëng khauri. Nak woe nyoe? Nak woe? Kan lôn tanyong sagai gak woe, gak woe bukan. Idong neukhém lé, hanya tanyong sapeue pih. Kan gak-gak burung abak ujeuen ah. Pak lé ena dak nyoe ka tuwoe lôn-lôn tu. Ena dak nyoe? Hana beureukat. Hana beureukat. Keu inan nyoe putra samu ka tuwoe lôn-lôn nyoe, putra lom. Nyang keujeuet cukôp kasoe dah peugah haba meunoe lewat lé ureuëng gadôh lé dari nyoe. Hana beureukat apabila tapeudeb konser-konser nyang modern nyan. Makanya jaga beugét. Awak meudike hana paih. Nyang keudua, tanyoe ureuëng inong tukang magun. Tanyoe ureuëng inong tukang ba khauri boh di meulasah acara maulud atau bak balai pengajian. Nyan eun teuk. Nyoe cinta keu Nabi bèk pèk-pèk beuikhlas teuk. Inoe kali maulud di meulasah. Meulasah kureueng deue kali. Kureueng deue, hana lhok kureueng deue. Jadi watée ba khauri, i kamoe di peudakon di Aceh Utara, nyan na sibagian ureuëng geuboh khauri lam lantang, geuba meulasah. Ladôm lam ayan, ladôm lam tapeusi, atau lam tabak meunyoe nyoe kheun. Ladôm lam dalong. Inoe ho neupasoe? Lam keuneupot. Meutapruek teuk. Tak apa-apa. Lam rantang. Nyan ladôm na sibagian meuseu geuboh lam ayan, na geuboh cupé-cupé meudua lusen, 24 boh. Watée lé pajoh khauri geupeugah peuman lé Teungku Imum, nyang na ba khauri neulangkah meulasah neujak cok cupé droeneuh. Óh ban trok keudeh, bak geubileueng cupé dua boh teuk han seb. Nyan bak geudong nyan ju jiék dara keu 170. Pancuri budok, gadôh pingan-pingan gob. Hék takhauri, thon baroesa dua boh, thon nyoe dua boh, ka peuet boh, hana that jam khauri, empat pèk gadôh cupé. Nyoe bukon? Meutuka rantang, ka ilham. Nyoe cit ureuëng buta, ya, abang. Ka ieu rantang droe, keupeue cok rantang nyoe. Ladôm tuka goe. Na aneuk blét, ka hana tutôp. Na blét, na tutôp, ka hana goe. Ka pép-pép gohlom inan. Sehingga bak WO thèh teuk nyan han ék tasaba. Bak acara perayaan Maulud inan taceumarot. Bak acara Maulud inan takheun gob. Nyoe cit pancuri nyoe cok cupé lôn. Sehingga gadôh beureukat. Hai mak, lôn peugah bak droeneuh peue? Meunyoe gadôh cupé, nyan beuneuyakin hana pancuri bak Maulud. Cukôp yakin lôn. Nyang jak bak khauri Maulud nyan cit beutôi-beutôi ureueng nyang cinta keu Nabi mandum. Han mungken geujak peugadôh cupé geutanyoe. Man gadôh peurasaan Teungku, nyan ka icu lé pancuri. Soe cit cu? Meunoe hai, nyoe mak meunurot peumikiran lôn. Jadi kana kamoe agam watèe jak bak acara Maulud kan seunang that até cinta keu Nabi, khauri pih mangat-mangat bacut, sithon sigoe bak acara model-model nyan. Jadi kana cinta that keu Nabi, bak pajoh khauri hana geuthèe, geupike keureupuk muling, padahai cupé. Meugeuramah di lambu, abéh dua boh. Nyang ka na meuho cupé. Meunyoe kon meunan meutuka awak cok, na ureueng ladôm mata gai teubleuek, geuturi hana deuh. Gobnyan geutanda sagai warna cupé. Cupé lôn warna mirah hati, titik usan. Asai na mirah hati cupé geupeusaho mandum. Geuba 15 boh, geupuwoe 27 boh. Ikheun lé gob, "Hai lôn that cupé goe. Meunoe kon leubeh 15 boh, peue jinoe ka leubeh. Cupé lôn ka lôn tanda, pat tanda, warna jih mirah hati." Kan dipeugah tanda meunoe bak punggong, na kupeugah tanda, lasiban kutipék bak punggong cupé. Ieu lé gob, "Nyoe na lasiban, nyoe pat keu cukôp jai nyang hana lasiban bak punggong keupeue puwoe, ka ipluek." Bah keunoe. Habéh cupé gob tu. Nyoe keuh nyoe wak hana beureukat. Nyan hana sie rumoh ideh, bak teungoh tapeugah taolah khauri. Bak tapéh bawang, tapéh tomat capli, tapeugah sambai. Ka pép-pép keu aneuk. "Dara eu! Nampak mak, pak keuh lam kamba. Ikah lam kamba, lam kamba, kutamong keunan kulabô capli neuk. Teubiet keunoe. Bantu siat Maulud. Jak lheueh manok." Ka tadeuek aneuk-aneuk teuk Nabi geunonton. Lagèe hana ikhlaih khauri keu lôn. Aneuk-aneuk icarot. Geuwoe lakoe, lakoe, lakoe keunoe deuet. Nyang pat kok surée, "Enoh hat baroe puwoe, peugleh keudroe." Lakoe, "La ilaha illallah, peue jeuet meunoe lé sui?" Ka poh 12 puwoe eungkôt. Kok jra teuh. Kok hék tameukawen. Teulah. Nyan bak kheun teulah lom. Aneuk ka tujoh boh baroe teulah. Meunyoe teulah bak awai-awai, teulah bak dudoe-dudoe. Ladôm ureueng inong kheun keu lakoe kon-kon tu. Ilakoe droe, lakoe bangai, teunginggik-teunginggik, babah roh bak jak meunan. Nyang ka na aneuk 12 boh, ka teunginggik lakoe geuh awai. Awai na teunginggik, tanyong ureueng agam nan cit. Inong bangai. Juleng lom, keunoe tahôi keudeh keureuléng. Bèk meunan, watèe phon göt tahôi keu lakoe, göt ureueng inong kheun keu lakoe. Ho neubang, di ureueng agam pih geuhôi peurumoh, sayang. Meujungkak kungkung reyang. Watèe dudoe ka jih. Bèk meunan, paké lakoe ngon peurumoh, paké aneuk ngon mak, aneuk ngon yah, bak teungoh peurayaan Maulud, teungoh tapeugöt khauri Maulud, gadôh beureukat, gadôh beureukat. Di awak inong pih teungoh peugöt khauri Maulud, HP bak jaroe, ho yah ijak iba HP. Hanjeuet tinggai HP nyan, rukon iman nyang keutujôh nyan. Lheueh keunan talai patu nyang bak HP, lhak bak takue lom. Keunan HP model lhak bak takue na. Nyan STL, teungoh ipusing manok keu khauri Maulud, teungoh imeucewek. Ui, peugöt buet lé. Ibijampu lah buet maksiet deungon buet nyang göt. Di aneuk muda peue tabuet laén mam hana buet, buet cit karuak aneuk inong göt malam. Meuka dan dara göt sapu hana nampak buet uroe. Kring lé troh HP. "Lagi ngapain, Dek?" Nyan tinggai lam peudairi bahasa Indonesia keunoe. "Lagi ngapain, Dek?" Jaweueb lé awak inong, "Lagi nyupir, Bang." "Oh, bawa labi-labi ya?" "Bukan, nyuci piring." "Oh, bangai gok-gok ikah." Tanyong lé awak inong, "Kalau abang lagi ngapain?" Jaweueb lé awak agam, "Kalau abang lagi narik, Dek." "Oh, narik becak ya, Bang?" "Bukan, narik nafah." Sapu hai rupa peubuet. Teungoh peubuet Maulud, teungoh peugöt peurayaan Maulud, teungoh takhauri Maulud, teungoh tamagun, kai peumaksiet. Nyoe hana sie lôn lakèe meu'ah, ata nyoe keu ureueng inong mandum beulah nyoe. Ureueng agam cit ureueng puwoe. Nyang peugleh, nyang magun ureueng inong nyoe kan? Nyan hana sie ureueng inong ladôm hana geujak beuet lakèe meu'ah. Peue lakèe-lakèe meu'ah keu ureueng hana jak beuet? Hana jak beuet. Ladôm na geujak beuet, teungeut. Ladôm na geujak beuet, kai pakat lé gob. Bèk hana mangat, kai pakat. Ladôm geujak beuet, bèk hana meu'oh. Le that ureueng jak beuet. Ladôm kareuna Allah, kareuna beujeuet, ladôm kareuna beugadôh bangai lam ulèe, peureulèe jak beuet. Ladôm kareuna meupaké ngon lakoe, han ék geuduek rumoh, jak beuet. Macam-macam model tu. Watèe geupeusi eungkôt hana gleh, deungoe beugöt mak. Deungoe beugöt. Itanyoe teupeu sagai, watée geupeugah lé gurée, watée khauri mulod bék rôh péng hareuem, lam ulée ureuëng deungoe péng sabé. Kok bangai ulée teuh nyan teuingat sagai. Péng ganja, péng hareuem. Jinoe péng lakoe teuh geubloe, geubloe eungkôt haleue, 100% haleue. Geutupat ék u keureuja peuruntô geujak keumeukoh lam blang cukôp haleue irôh nyan. Geubloe eungkôt haleue. Trok u rumoh eungkôt nyan jeuet keu hareuem. Pakon? Kareuna bak tapeulaku hana meu'oh. Eungkôt surée hana gleh geupeugleh ék, ladôm geucuco syarak tan hana geuteu'oh. Ladôm ié suci meucucikan, gayông suci meucucikan hana meunajih. Gobnyan ka lheueh meulabô darah, bak jaroe geumat go gayông, nyan geumat. Rab geucok ié, meuteumé caluk bak utée jaroe teukeuna lam ié nyan. Meunajih, tapeusuci eungkôt. Peurtanyaan, tapeusuci eungkôt ngon ié meunajih, ék suci? Kan tagun, sama dengan watée tagun nyan eungkôt lam keuadaan meunajis. Neutagun neuboh kuah, kuah-kuah beulangong meunajis. Nyang hana meunajis cit apui bak iyup iduek. Beulangong meunajis mandum. Neuhidangkan, bék lé, makanan meunajis peue huköm pajoh? Kadang meurumpok pahala kan? Meunyoe hareuem tapajoh, na desya deh. Pertanyaan selanjutnya, nyang keuh makanan model nyan sebagian ureuëng geupeugah keu khauri mulod. Ék sah khauri mulod? Nyan peugah na peurati peugah ilée. Ilong weueh lôn kalon keudeh ureuëng inong. Hék keudeh guraga bri péng 1,5 juta, nam lhée pat khauri keudeh. Aneuëk bak balée nyoe na saboh. Watée mulod inong ka khauri keunoe. Imeulasah sipat. Na aneuëk saboh teuk jak beuet balée laén lom. Lhée pat khauri lam sithon. Abéh péng 1,5 juta. Hana paih na peulaku mak saboh tan jeuet keubuet. Hareuta hareuem nyan. Nyang keuh nyan hareuem nyang maksud. Bék hareuem watée keutika peurayaan mulod. Khanduri nyang tahidangkan watée geupajoh bék hareuem. Maka beusuci. Nyang keudua bék ngon péng hareuem. Cukup le konslet-konslet dalam peurayaan mulod nyang akhirnya keubeurkatan tidak ada. Padahai lam kitab Matla'ul Badrin ka na geupeugah bak awai kitab lah na saboh hadih. Inan geupeugah, "Lau marra alimun wa muta'allimun." Apabila lewat sidroe ureuëng malém atau ureuëng jak beuet, fil qaryah, dalam saboh gampông, wa fihal maqabir, lam gampông nyan na kuburan-kuburan dum. Rafa'allahu azaban arba'ina yauman, sigoe geulewat Allah angkat azeub lam kubu nyan 40 uroe. Nyan umat Muhammad, ureuëng malém, aneuk miet jak beuet nyan umat Nabi Muhammad. Tapi watée keutika tapeugah peurayaan Maulud, lagée lam kitab Barzanji geupeugah, roh Nabi langsong hadir bak gampông geutanyoe. Duek ulama geulewat lam gampông geutanyoe, awak jak beuet, geuangkat azeub lam kubu gampông geutanyoe inoe, 40 uroe sigoe geulewat. Nyan umat geuh. Nyoe geutrok Nabi keunoe kiban. Kon leubeh bak nyan lam fadilah jih. Mungken gampông aman, damai, teuntram keuhidupan. Pék lé, lôn tanyong lé, tanyoe na meuri aman lam gampông udeb teuh? Na meuri aman? Idan pike aman. Na aman aku, hana teumimbak gampông kamoe, hana keureutang-keureutong lé. Kok bangai keu teumike bak geuduek. Lam gampông nyoe na ureuëng paké? Hana teupeue. Atau hana neupeugah, ha? Nyang muda-muda mandum na jak beuet. Rata gampông tan hai, peue yo nyoe? Keu gampông nyan mantong, gampông laén lagée nyan cit, kadang parah bak gob lom. Padahai roh Nabi hadir keunoe bak gampông nyoe, meuneka insaf mandum ureuëng, keuramat-keuramat jih pahlawan dum. Tapi tan ka, mungken nyoe konslet jih. Makanya cuba taperbaiki, taperhatikan beugét. Bék hék takhauri mulod, hana faedah. Soe peugah hana faedah, Teungku? Kon na pahala. Hai, harta hareuem na pahala. Na pahala ubé phé, na paléh ubé pha. Kon-kon buet droeneuh. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée bak ulôn tuan, watée tapeugah, nyan ho kamoe ikot-ikot that. Lagée iték woe keudeh. Oh, jak tông ié hai rumoh, ayo, keu ho jak. Boka, mak, bék utai teuk, hana deungoe lé kau. Hana, boka, bék utai teuk. Nyoe ka lheueh tapeugah masalah mulod. Mak jinoe sipu ka lheueh peugah mantong. Putra tujuan, putra hikmah di antara jih Allah geubangkét Nabi, geupeulahé Nabi Muhammad. Di antara hikmah geubangkét Nabi Muhammad lé Allah geupeulahé keunoe u donya, nyang peurtama sesuai deungon kheun droe geuh Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn geu-utus lé Allah keunoe, innama, kamoe ureuëng beuet di pesantren, adat hasar, berarti hana laén nyan, cit nyan tok sagai. Geubangkét lé Allah Nabi keunoe u donya untuk geusempurnakan akhlak manusia. Akhlak beugét, ureuëng beumeuadab, cara jipeugah haba beupah, leubeh-leubeh ngon gurée, ngon mak, ngon yah, ngon ureuëng nyang ka tuha-tuha. Nyan akai hana adab nyan jameun jahiliyah peukateun jih. Tapi watée ketika Nabi geubangkét, ka jeuet keu jameun Islamiyah, ureuëng ka meuadab. Aneuk miet na meuadab lagée nyoe aneuk? Poso keu na. Ngon droeneuh mak lagée aneuk, na gét peugah haba aneuk. Meunyoe jameun, ho ka jeuet Abdullah, lôn jak keunan siat mak, jeuet. Oh jeuet, bèk teuka woe, gét mak, hana trép sijeuem sagai. Nyan aneuk jameun. Teumasok lôn aneuk jameun. Hai thôn 2005, 2004, kamoe mantong lagée nyang peugah haba ngon ureuëng chik. Aneuk miet jinoe. Ho ka jak lah, hai mungken sesuai ngon ayah, hai ngon mak, hai di mak cara teuma nyang pilih ilom. Ho ka jak lah. Kujak u blang, pakon? Palak. Hana padé palak lom. Ngat ngon tungoe gam padub. Atam lôn tateumanyong, bak keudè kupi. Ayah ikeue, aneuk ilikot. Na adab keuh? Tidak ada adab. Makanya kunyoe hikmah Nabi geupeutrön untuk beumeuadab ureuëng. Hék tapeugah khanuri mulod, adab nyan tan na. Man teungku adab nyan pat tamita. Bak toko beusoe neujak. Bak keudè meuka meulat-lat adab nyan, niyueb boh meusiôn 2000. Adab nyan tidak ada lain dan tidak bukan melainkan itulah bak pendidikan agama, bak dayah, bak pesantren, atau bak balai pengajian. Nyoe keunoe neujok aneuk untuk beumeuadab. Meunyoe hana inoe, mustahil aneuk miet na adab meunyoe kon bak balai dan bak dayah. Seukureueng-kureueng adab, adab ngon Allah ka jeuet ilée. Kiban adab ngon Allah, watée jiazan item seumayang, ka na adab ngon Allah. Bèk ladôm watée geuazan, na geupeulahara leumo sakét dua boh, asai meugreb lam keurupoh leumo saja. Ka jiazan, "Hayya 'alas shalah." Ka geutarek aju nyang kèh saboh, ho lam leumo ka pudek brôh. Di leumo na nam boh inan, meupèk-pèk leumo saboh weu inan pèk-pèk. Peue di apa nyan, asai ka geuazan ka keunoe lam keurupoh tanyoe trok. Ikheun leumo keudua, kadang cit leumo gobnyan cit keunoe. Seuôt leumo keulhèe ka cit eu na lungkèe. Hana, seuôt peue, hana pandai lungkèe, kadang silap geuh. Seuôt leumo limong, peue silap lagèe nyan akai geuh, tiep thôn ka seulayeue rayeuk lôn lé geubloe lôn, kawé raya ka lagèe nyan sabe akai ka, thèe mungken ka lam weu leumo. Iseuôt lé leumo laén, kadang nyoe hai leumo ka cit eu na iku rot likot. Iseuôt leumo teurakhé, i gobnyan iku ka rot likot, rot keu iduek ka cit eu. Nyan lagèe-lagèe nyan model tapeunikah dan aneuk. Maka tidak ada adab. Ngon Allah hana adab, perintah Allah tidak dijunjung tinggi. Nyan gohlom adab ngon ureueng, maka aneuk miet ya jok keu nyoe bak balè. Nyoe mak sebagai pesan terakhir. Eh, deungoe mantong. Nyoe aneuk miet dara tu. Ureueng inong, eh, deungoe mantong. Ureueng inong, eh, deungoe mantong. Droeneuh mak pakon neupeulikot lôn sidroe neuh. Pakon neupeulikot lôn sidroe nyang jilbab kunèng, pakon neupeulikot lôn droeneuh. Ka lagèe mak Imam Syafi'i keudeh, geudeungoe dakwah geulikot meunoe. Geutanyong teungku, pakon neupeulikot droeneuh mi? Lakèe meu'ah teungku, ilôn na aneuk lôn lam pruet. Aneuk lôn meunurot ileumèe dokto, watèe keudika ka rayeuk, ka teuduek jih keudeh keu meuhadab u likot. Maka mak Imam Syafi'i geupeulikot teungku keupeue? Na meuhadab aneuk ngon teungku pulai bak beuet. Ilôn mak teungoh meungandong, kon kan? Ha, bèk neupeulikot-likot mak, bèk ngon rhueng deungoe dakwah lôn. Hai mak nyoe peusan bak ujong beuh. Na lôn tuan teulat peugah haba keudeh u ujong rimba Bernun. Watèe nyan daerah Bernun keudeh u Tiro, u Tiro nyan jiôh keudeh daerah pulo dalam ataupun agam ka tuwoe that, ka trép bacut. Jadi rot toe-toe ngon keumukiman ujong rimba. Inan geuceurita neuk bak meulasah dakwah nyan. Geukheun lé panitia bak lôn. Nyoe teungku bèk tuwoe neupeugah, enteuk watèe lam dakwah. Neupeugah sigoe nyan teungku seumeubeuet bèk neubi po-po. Tahe lôn kok meunan neupeugah. Inoe na keujadian geupoh teungku seumeubeuet di gampông gobnyan. Toe pih teungku nyang pat nyoe, sicue gampông ngon dakwah nyoe, ngon teumpat dakwah nyoe. Pakon geupoh? Gara-gara geusampot aneuk ngon rida, iklik iwoe rumoh, ilapor bak ayah hai meugeutakat teungku nyan. Ibeudôh boh iték jruek lhèe boh bak ulèe geuh. Nyan neupeugah siat teungku bak dakwah, bèk neupoh-poh teungku. Pajan keujadian? Ban mantong barô na 5 uroe. Ilôn teuingat kuteumike, berarti 5 uroe keujadian. Kok ék ateueh nyang kupeugah, nyan lawak keunong bosoh roro kusang. Geudeungoe lé po meuri that. Berarti nyang peureulèe neupeugah meutai lé, na keujadian ureueng geupoh ureueng seumeubeuet gara-gara geuseupôt aneuk teuh. Dan di sinoe lôn rasa hana, yakin ku that hana. Pakon? Karena ka takalon situasi masyarakat lôn jak bunoe, memang hana keujadian nyoe. Tapi nyoe tapeugah keu laén untuk bèk teujadi pada masa akan datang. Kok hék teungku geuseumeubeuet. Keunan bati mantong inoe teungku-teungku laén pih lagèe nyan. Ilôn mak 2 thôn lôn seumeubeuet aneuk miet, lheueh nyan hana lôn tem lé, lôn tôb bab laju. Nyoe ka lôn buka nyang Paya Bieng dayah, hana teurimong aneuk miet. Nyan aneuk miet bèk beungoh, bèk ajok bak lôn, hana kuatueng ju. Ilôn beuet gét kitab Arab, hana beuet Quran, hana beuet Jawoe. Hai lôn meusalé keu sakét ulèe lôn. 2 thôn, nyan 2 thôn nyan lagèe 20 thôn peurasaan teuh. Bèk-bèk oh gajok aneuk dum. Meu'ah cakap takheun lagèe babah lheueh geulah ka gajok ata nyoe lagèe. Ilôn di TPA di Paloh Godeng lôn tumbuk awai aneuk miet. Paleng tuha, paleng raya, umu jih 5 thôn teungoh. Han patéh keu talon sang peugah. Paleng ubit 3 thôn 2 buleuen. Ipeugah haba teulo-teulo han. Teungku, teungku, akhé i nyang keubeulom nyang bahasa. Jak putôh lé i jih droe lagèe baby sister tu keunan. Hai dah pike pih. Dan aneuk miet ulok-ulok cit ka peukateun droe, karena peureulèe keupada ileumèe agama. Ilôn na keujadian di Gampông Sumber, ijak aneuk miet. Teungku, teungku, lakèe meu'ah beuh. Tahe teungku tinggai lôn seumeubeuet. Tuboh, ih, beudah sajak keu lôn. Lakèe meu'ah teungku beuh, jeuet lôn kheun. Keu peue peugah, jeuet lôn kheun. Itarek ju keupiah teungku sôk. Pat tarek keupiah? Nyan pat teungku keupiah droeneuh. Hana urusan eu. Keupiah teungoh tasôk, itarek jak peugah nyan pat keupiah droeneuh. Tingat ku meuklot-klot igoe rak gadôh igoe-igoe bak kukab. Dak meuraya beucuteuk meugeurudam kusôk teungoh. Teungoh taseumeubeuet nyan aneuk miet. Nyan na sie to'i, teungku hai to'i, pat bak Quran lôn. Quran ngon peugah keu WC jih. Mungken sinoe hana ka rayeuk bacut, karena ka rayeuk-rayeuk aneuk miet. Nyan aneuk miet beuôk, dudoe lôn kong gah hai lé. Na keujadian sigoe kuseupôt aneuk miet. Umu jih 4 thôn singoh, geutabrak batak di. Tarek ridak keu puta-puta, pruam, isôk liwu li bak punggong seupôt. Nyan tanyoe gurèe seumeubeuet. Beuna politik bak seumeupôt. Bèk tatakab ubé hawa meuninggai aneuk goe, hai tabayeue nyan. Ka hai that bak geupeugah goe. Bèk tapoh ju keureupang-keureupung. Ilôn politik lôn seumeupôt aneuk miet, lôn puta ridak, lôn kalon liwu li su. Dang keunoe. Nyan bak punggong lôn poh. Pum su. Bèk raya su liwu li keunan ngon ridak tapah. Tum su. Deungoe laén meutok-tok di. Yoi. Di awak theun, ikhém keudroe meusakét dan. Nyan politik nyang peureulèe kon peusakét aneuk miet, peue yo aneuk miet lah laén. Ladôm kong goe cangkôi geutakat. Duek. Pam tapeuduek. Langsong payah peuratéh. Nyan maté aneuk gob politik. Lé kuseupôt nyan meujiklik di manyat. Aneuk nyan jiklik kon wak sakét, wak biaya keulong. Jieu mirah mata watèe ilhab. Pat na ureueng ijo mata watèe ilhab. Mandum mirah. Karena dasar mata putéh. Pati yom tatap mikir tu klik. Lôn kheun sikrek. Kawoe ka peugah bak mak keuh. Teungku kheun ka lheueh muka, na teuingat kulé lôn kheun lôn. Bik-bik peugah bak mak ai. Teungoh jih teungoh seumeubeuet meutrok teuk mak. Aneuk saboh lam teungku san 2 thôn teungoh na umu. Jih teuba jaroe keumat. Ilôn malom kalon mak jih trok nyan pucat muka kurus. Nyoe geuteunak aroe ka habéh hana pat balah tanyoe. Trok keunan, "Assalamualaikum, Teungku." Nyan inan mangat até lôn, watèe geubri saleuem. "Waalaikumsalam." Lôn teupeue ju nyoe kon mita paké. Sabab nyoe ureueng mita paké hana geubri saleuem nyang jak tanyoe. Teutap trok keunan ju, "Droeneuh poh aneuk lôn nyoe." Ka meunan laju ureueng. Nyoe kana awai phon geubri saleuem, teuingat laju, nyoe kon mita paké. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Piôh, peue na hai?" "Tinyoe si agam hai tem jak lé." "Yoi, peugah keunan poh bak droeneuh." Nyang keu nyan baroe peukarong karong ngon lôn seupôt. "Hana peue Teungku neupoh di rumoh, payah kupiké that sakét igoe ku." Tamah lom. Beubeulangong droe keuluwa icruk jih. Neupeuduek siman-siman ju. "Bèk yo Teungku, ilôn lapan di rumoh mandum." Saboh gadôh hana weueh teuh. That teuingat bèrèh that mak teuingat ku. Nyan lagèe nyan lé tapoh aneuk geuyue lom. Bèk geutanyoe geutakat. Man keupeue jak keudroe, lôn intat Teungku, man keubeutulan sagai. Jih lôn intat lom keunoe ju bèk sampai hai teuh jak beuet. Laju adék jih saboh teuk, pat adék jih meugeuploh jaling ku. Pat Teungku. Tahu keudroe. Nyoe mak kon haba sulet, nyan cahya lampu hai. Kai keupeue padum umu 2 thôn teungoh, keupeue neujok keu lôn? Pane na Teungku, hai kupiké Teungku, i rumoh jih ka dipeukaru lôn, sapeue hana kurumpok peubuet. Oh, neujok keunoe dipeukaru lôn. Kapah droeneuh. Cok puwoe keu dibak kucuk lamon teuh keudroe ilah. Bak geujok pampers nyan pat pampers lom Teungku meunyo cocok ié. Oh ma, jiék lam ulèe ka sam beureutoh teungkurak. Nyan lillahi ta'ala lôn peugah haba hai mahai kon tuléh. Lheueh nyan lôn meurumpok ju ngon keutua-keutua TPA, ilôn mundur diri, meunyoe bina aneuk miet hai kupiké. Dudoe geujok lah glah 6, ka raya bacut aneuk miet SD glah 6, ka mangat tapeugah haba. Nyan pane aneuk miet beuôk dum nyan. Panggang tapeugah punggong jideungoe. Kon paih that punyueng, lapan takheun, labang jideungoe jih. Nyan maka lôn peurati nti watée keudika geuceuruhat lé ureuëng seumeubeuet bak balée peungajian, cocok langsong nyoe lagée lôn peugah. Ka lheueh lôn rasa. Maka geutanyoe mak bék tadôh-dôh aneuk miet. Aneuk miet beunpatéh, watée iklik geuseupôt lé teungku, nyan teungku seumeupôt hana brat. Hana brat geupoh. Maka aneuk miet kana yo, jiklik jih luar biasa. Ngon burông maté madeueng, raya su jih nyoe iklik. Nyan aneuk miet. Nyang keudua di teungku han mungken geupoh aneuk geutanyoe apabila hana brat salah. Kon salah mantong, salah bacut hana geupoh. Ka brat salah, ka mula ulang, pam geupoh. Meunyoe na teungku geupoh aneuk miet hana salah, teungku nyan pungo. Cok teungku sumpom lalu keudeh. Tapi ka geupoh, gohlom na peunah teungku geupoh aneuk miet apabila aneuk miet nyan hana salah dan mula ulang salah. Nyoe bak geuseupôt, batat that kah, tring, iklik aneuk. Murôn nan dua boh kacamatan sui. Trok rumoh, "Buka pintoe, buka pintoe, buka pintoe." Di mak iputanyong teuma, lam WC pat lé geutrok, ileue tuwoe geutarek, geurah cah na lé nyan. Pakon, pakon, teungku geupoh lôn, geupoh lôn, geutabrak, ka maté ku. Ka maté, wajéb mantong udeb. Ka maté geupoh lôn. Bak geupoh, bak punggong, kok brat geupoh, mirah anco punggong. Bak geutilak teulagée sot lé bui. Mantong bak sot lam beukah. Macam aneuk miet dum. Di ayah pih kureueng iman sangén, kureueng beuet, beuet cah na tom meudeuh pih. Na geudeungoe beuet bak dakwah ipeupo rot punyueng surah. Na keu jeuet keu bacut. Soe poh kah? Teungku seumeubeuet. Tumpang nyoe keuieng. Kureueng aja. Ya poh, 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 keu aneuk droe, kuyue awak nyan seumeubeuet keupoh-poh lôn. Nyoe ayah neubalah, ayah neubalah, ayah kok teuga keupoh lôn. Ipicah lé aneuk gohlom. Bék yo na ayah, raya badan droe badan teungku nyan. Hai peuék seumangat lom. Peue that budok akai aneuk. Neupoh ayah. Ka beureh seungat. Boh im, im ju, im ju, im ju. Nyang keu neubalah ayah. Ka beureh. Payah neubalah malam nyoe ju. Hai keubeudôh teungoh that nyan hai, teungoh beungoh mantong. Boh deuh bak wai, bubung bang beungoh. Teungku nyan sabe-sabe teungoh tujoh, geujak u keudè kupi nyan ayah gajée ié kupi. Ilôn na ku-eu geujak kulai nyang geuduek sabe. Ka padan, bang beungoh nyan cukôp awai geubeudôh. Suboh cana seumayang. Khusos beudôh awai apoh teungku. Meugeujak bak jalan teungku nyan pih, hai teungku gasien, bak teungku hana kaya that teungku jih. Teungku hana ék moto. Teungku hana ék Honda, keu-keu lé gob. Puta jeuet ék teungku, tukoe u. Geupleue bak seupa, beureuloh jakrok bak punggong geuh. Asai ka lagak bacut geuék moto teungku ka pèk-pèk. Ah, péng dayah. Ka barô lôh dan teungku nyan, péng balée geu-eu dan geuseumeugah cukôp galak. Mangat tapriek abah-abah beutôi bak kudok deh. Lôn teungku-teungku gasien geujak kan, Honda Vespa jameun aneuk kan. Honda Vespa nyan geubloe teungku nyan pih Vespa nyan 250 ribée. Keuneupot meuroroh bak aspal. Payah geuikat teulah plastik. Meugeujak deuh, bang beungoh ka meulai taturi Honda awak nyan beungoh su. Honda Vespa. Bit-bit lén trok keunan Honda nyan pih. Ha, geuseutok lé yah jih. Prip! Piuh! Honda-Honda teukeupak, ai maté Honda bak idong. Hai punya droeneuh poh aneuk lôn, hai na deungoe lé goe. Hai kupoh beuklam kon pulaén, kon kana beungèh, ipeukarong ngon, itong ié ateueh ulèe ngon, itong ié bak Quran ngon, kuteupok teuk. Hai, kon nyan, kon nyan peureulèe peugah. Keupeue poh-poh aneuk lôn? Teupoh aneuk nyan. Hai aneuk droeneuh. Kujok bak droeneuh peubuet. Hai aneuk teubuet. Keupeue jeuet neupoh? Na rhueng droeneuh peugöt. Kon hana. Keupeue neupoh? Kon batat, kon keu batat, keupeue neupoh? Meugeureugang beusoh ya ram. Nyoe teugeureugang cukôp rapat. Dan ram lai hai tamong ié u dalam nyoe rapat geureugam. Geutarek gudam. Dua goe geutakat. Lhèe uroe hana geusôk kupiah teungku nyan. Ubé timam lasah keumong lé. Woe rumoh peugah, di aneuk pih cukôp hana jak kulai lé, ipreh ayah woe. Kiban, kiban yah? Ka lheueh kutakat, teunang mantong. Padum goe neupoh? Dua. Yeh keupeue dua, tiga geupoh lôn. Kucok laba sigoe, bak meungoh kubeudôh éh kupreh gobnyan. Bèk nyan, nyan, nyan meunyoe kuteupeue lôn cukôp beungèh ku. Nyan kutak-kutak meunyoe lôn ka desya-desya, ka kulôn neuraka, kulôn neuraka. Nyoe kudeungoe teungku na ureueng poh teungku gara-gara nyan wab, lôn bucong kuasa padang kutak lam seupôt. Beungèh ku. Pakon hana yum tanyoe seumeubeuet aneuk geuh. Padahai na geupeugah lé katuwoe lôn, alèh keu Imam Syafi'i, alèh Lahadi katuwoe lôn nyoe. Peue yo tapeugah tuwoe ma, bak adak bangai, bak keu bangai, cit mantong bangai tu. Abul ilmi afdalu min abi nasab. Soe keu ureueng nyan katuwoe lôn. Ayah ilmu lebih baik daripada ayah kandung. Ayah geutanyoe ék peulahé geutanyoe sagai. Ayah ilmé gurèe bak dayah dari lam neuraka geuhu lam syeuruga geupeulôk. Soe göt? Péng buleuen tan tabayeue, Seudeukah hana tabi, uroe raya tan tajak bak gobnyan, bosoh lom keunoe gobnyan, hadiah. Juara umum, bosoh dua goe. Nyan jak pareksa nyoe. Sigohlom neuphon teungku, jak eu aneuk miet beuet. Nyoe keunoe balée bati na lôn uroe. Óh malam. Inoe uroe malam beuet bati, ya. Nyoe uroe malam. Uroe malam. Na aneuk miet kan? Na beuet Iqra. Oh, man sakét ulée aneuk miet Iqra. Aneuk miet Iqra sakét ulée, lheueh bong ubé raya batak laén salam. Ci na deungoe aneuk miet beuet Iqra tu. Nyam nyoe di gurée lam teungoh pajoh bu. Hai beuet aju boh lôn pajoh bu, ah. Jeuet ikheun. Nyan lheueh pajoh bu teungku tu watée geujak dan geulék jih lé iyup balée, na ék teubalée. Geumeulék-lék lagée Tom and Jerry. Lagée talét manok keudeh. Eh, di balée, eh, di balée, han kuteupok tu. Jeuet teungku, cruk deh lheueh tu. Wateuh lheueh, iduek tu. Buka Quran. Nyang geumak juga cangkôi, muhang kupeuduek jipo beu saboh. Aneuk miet meutat-tat, yo, that raya geu cangkôi bak jaroe. Beuet ju, apa ya bu saai lé. Ya teungku mantong tinggai bu bak keueng. Balek aneuk tanyoe nan. Na 20 cuma lé, 10 nyang beuet, 10 tukang peukaru ngon ni. Nyang beuet Iqra cit beuet raya ambong. Ci ija ju keulenga, maka deungoe na salah. Sin teubareh sa, ya teubareh ya, saya. Keu teubareh ka, ya teubareh ya, kaya. Ra teubareh ra, ya teubareh ya, raya. Ci ulang, saya kaya raya. Pah raya ambong. Nyang péng 1000 dalam bèe. Ikeu lé ngon tah péng 1000 nyoe kaya keu. Imubuet mi laén lam deh lam. Ba teubareh ba, dai teubareh da, bada. Ikeu lé ngon tah sikrek, cukôp deuk ku nyoe. Ata nyang model keu, model keu, nyang peukaru ngon, peukaru ngon. Aneuk miet sagoe deh lom. Ra teubareh ra, fa teubareh fa, hamzah ipo ya teubareh i, ra, fa, i. Toh lôn péh sigoe. Nyang keu nyang model-model tu. Nyan hana sie aneuk miet nyang cukôp paloe lom akai, jeuet teungku bijéh akai. Lôn dak pernah meurumpok. Nyan asai seupok jih hana laén tugaih, jak mita ôn u, pureh ôn u na. Pureh ôn u irawok, irawok, ongkok geu, nam limong krek sisihah panyang. Teuh lé mak, pakon le that pureh, keupeue pureh? Ngon tunyok-tunyok Quran teuh beuet. Mak pakon limong krek? Hom siat patah lé pureh nyan, kupeugah limong krek keuh. Nyan jilhat bak rung lagèe awak timbak panah, ha? Aneuk panah bak rung jilhat. Jak antok seupôt. Nyan putra buet tok cong balèe, yue balèe sak nyan. Pureh nyan. Nyan watèe beuet cong balèe jih hana beuet, lakèe idin siat bak gurèe. Teungku, lakèe idin tông iek, tông iek meusigoe tan. Siat treun lakèe idin. Peubuet di, 'oh trok u yup, nyan yue balèe duek. Ijeungeuk teupo punggong nyang teuntang reuhung aleue. Nyan lôn peugah bak droe nyan beujeuet peungalaman gata-gata nyang beuet-beuet, beuna peungalaman nyan. Bèk duek-duek bak teuntang reuhung aleue. Habéh. Yue eunteuk bak yue, empat geutak sehat leubeh raya. Icok neupureh nyan, mantihah panyang pureh. Nyan watèe icok nyan jimat, 12 jaroe jimat. Meuyok-yok tu, satu, dua, tiga, guru dam judôk. Pureh tincu, tatok bui lhot nyang keudum tincu pureh. Ijudôk bak punggong, pun tanyong. Kiban nyoe, mangat pun sakét. Iteubiet iek sakét bak tapeutheun. Bak itok bak punggong, ka iklik nami mo. Teungku, oh, ka beukah punggong lôn. Lé suah. Geutôi teungku. Putra ka peugah, ka beukah teungku punggong lôn buet jih. Geutôi teungku, hana beukah punggong, kiban ka toh ék pih kah. Keu inan beukah bak laén lom reuloh. Buet tho. Hok miyueb di bak com sineuk, geuyue teungku. Hana ureueng geuh. Itu ureueng laén. Kadang teungku cit burong. Watèe peugah nyan meusaboh balèe beudah ulèe kok. Teungku-teungku yo. Oh, ka jinoe kawan keudeh. Yo, takot na burong tu. Salah Allah, ka keudeh ujuk gadoh lé. Nyang keu model-model nyang peukateun. Mak lagèe nyan kira-kira mangat até neuh hana. Nyang taeu teuk pam geuseupôt, beungèh neuh, geukheun teungku, cok, peubuet keudroe. Ci neueu teuk, neupeubuet rumoh neuh, èt igoe neuh. Ureueng sép muda-muda igoe bèk teuk tinggai. Bak kak-kak sabe, gadoh igoe. Nyan bebe o, bebe o, empat kala nyan. Nyan tinggai seumayang Maghrib. Allahu Akbar. Nyan bebe nan nyan seumayang. Ipeulét TV keudroe. Pok, peulét TV. Nyan volume 25. Pila Upin Ipin keudroe. Sedapnya ayam goreng. Itanyoe rhoi babah deungon baca Fatihah. Tinggai teuh hai peulén TV manyak pudong kutan tok beureutoh muka. Preh. Lheueh saleuem hana doa lé tanyoe, taeu neuk. Peulén TV. Alah, hai mak, kok lagak Upin Ipin. Peulén. Han kutop kakah lam TV nyoe. Ipeulén teuk, ya beuet, cok Quran beuet. U balèe hana kajak lé, gara-gara kah gurèe-gurèe han geutong kulé. Batat that, beuet inoe lôn peubuet. Alah, mak sakét ku mak, kurang sehat. Peue kurang sehat? Beuet ju. Meugeutarék di padang tak ateueng nyoe hai kuplah dua tu. Teuingat di aneuk uma algojo gurée malam nyoe. Cok Quran. Putra ka beuet. Hai Quran leba, cok. Buka. Ci kheun, hanjeuet ku mak. Am hanjeuet deungoe lôn kheun. Nyoe lagée lôn kheun meunan ka kheun ka deungoe. Nyoe hana, nyoe hai. Jieu di padang, geutat tajam padang nyan. Bukon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Iseuôt lé jih. Ba. Alif keu mak. Ba keu. Peue hana ka deungoe bu? Deuh hai mak. Ah, waci deungoe lom. Alif. Ba. Peue jeuet meunan ka kukheun alif peue ka kheun ba? Ikheun aneuk hai ma bangai. Alif ka lheueh neukheun droeneuh. Ba ka lheueh neukheun kukheun ilong teuma. Ma lagée nyan seuôt na ilham neuh. Peulom tanyoe na peunyakét darah manyang, ié seutrom siat. Nyan cukôp icah, aneuk manyak budok ka beuet keudroe nyang peunoh lé. Tajak ju likot tinggai sidroe, nyang pane im joget im lagu. Im lagu keurai beuet. Alif ba ta sa jim ha wa salamu, neubeudôh hai ma neuikat keuleumbu. Nyan ka teungeut padahai lom nyan. Nyan barô teupeu oma beupatot keu geuseupôt lôn, hai geupike lagée batat lôn. Nyan barô terima kasih keu gurée. Apa arti lom aneuk han geutueng tulé? Itanyong mak bék tuwoe, teuma watée tajok phon aneuk bak gurée, teutap na takheun. Nyoe teungku sinyak lôn, teungku, tatanyong phon, teungku mantong teurimong aneuk miet? Lôn teurimong. Putra teurimong, lé aju aneuk lôn. I teungku rhot até, aneuk leumboi lhée, aneuk gobnyan leumboi lhée, cukôp geuh akai. Oh, nyang leumboi lhée jih nyoe? Kon, nyan ka leupah bak kuliah, nyang leumboi tujoh. Uma, sakét igoe teungku, nyang leumboi tujoh nyan geujok keunoe. Pokok jih teungku meuteurimong teungku, cukôp batat di rumoh hi. Kuyok jak u barô, iwét u tunong, kuyok jak u barat, ipeukeue keudeh u timu. Nyang punyueng alèh kleuh alèh ulok, hana kutu'oh rumoh. Batat alèh salam. Baroesa itibit keudeh lam blang, teungoh ujeuen, itak geulanteue, kon jih maté, mata geulanteue ceumèh. Itibit jih, ijak keudeh mata, trok keudeh tam jipok lé Honda. Awak pok nyan meulinggai teumpat, jih sehat walafiat jih. Iba Honda jibalap, pam jipok pageue meulasah. Honda patah dua, pageue meulasah beureutoh, ijih rumoh jak manoe keudroe. Ijak bak ureueng mutoh igidong laban, patah labang, aki hana lhot. Hai kupike, panté alèh teungku. Pokok jih teungku meuteurimong. Nyan lôn teungku kiban cara beugöt teungku bak droeneuh beujroh, ya pokok jih teungku nyang göt-göt keu lôn, nyang brôk-brôk keu droeneuh. Hantom kamoe tuha kamoe teungku. Maka lagèe nyan wajarlah, karena nyang tajok nyan butho raya, peureulèe geupèh keu parang, teuntèe payah pèh-pèh. Meunyoe na ureueng jok butho rèng geupeugöt parang han geubi pèh-pèh, taipuwoe bak sot keudeh lom. Nyang pat teungku butho rèng nyoe neupeugöt keu parang. Oh nyoe payah kutot, bèk tot-tot. Payah pèh, hanjeuet pèh-pèh. Tapèh gobnyan barô paih. Pane na meunan. Bèk yo-yo teuma, ilôn teuh kureueng limong geupeupo lé gurèe, boh leupie, i gurèe droe ku cukôp brat-brat. Meulakèe bak Allah beuluwah kubu. Ngon boh leupie. Sampoe di biet su putra, peue gurèe nyan. Lôn kheun bak ngon barô jih, jinoe barô teuingat. Boh leupie bèk-bèk u nyan, na boh bu nyan. Limong boh gatu. Puam, geurhom lagèe geurhom bui tanyoe. Ilôn keunong bak rhueng, kruk su, lôn pike ka patah teuh rhueng. Nyan teulewoe lôn mat. Trok u rumoh hana peugah bak ureueng chik, ureueng chik agam lom nyoe geuteupeue lôn keunong poh gurèe geulhö sigoe trok rumoh. Nyan ureueng chik awai lôn kalon. Teungku mak ayah lôn geupoh lé gurèe, nyan bak umpuyueng tré geutampa, batat kah. Nyan jinoe hana lé geupoh lé gurèe, kon jih geutampa gurèe geuh hambo. Tapi hana meuninggai lom, maka butuh keupada nyan. Neu watèe teuka gohlom jak beuet, watèe woe rumoh malam, pintoe ngon tapak ibuka. Gurudum tu sigoe. Pintoe bak jeuneulah meusawa keudeh. Enset bak ruang tamu meudah-dah. Dimat bak gudang éh beungoh geu-eu teuk. Peue jeuet deuh rumoh gob teuma nyoe. Hai na lé pintoe hana peumeutok. Buet soe dia? Buet lôn mak. Kiban ka peugöt? Putroe maju hék kupeugöt roh hana beudôh-beudôh. Man ka reuloh neupeugöt laén. Aneuk geuh limong boh. Siuroe simalam limong goe peugöt pintoe. Nyan hana sie nyang model woe, nyang malam, nyang meugeurabang lagèe burông hana meupat jrat. Bak keudè kupi gob nyan keunong kursi beu-o. Ibu tahu kursi beu-o? Nyan kursi jeumot nyan. Kursi beu-o, kursi atom model miyueb jih keunan. Oh taduek nyan meunoe keunan. Nyan uragan ka keunong kursi nyan ngon linggéh tasungkét, patah linggéh-linggéh hana ham jungkai. Nyang kinan duek nyan sinteue aki teumeja gob lom. Péng 2000 lam bèb. Aki teumeja, watèe meja kupi gob sinteue lom. Meu'en HP nan, pajan jiwoe sigoe ngon ureueng tôb kidée. Poh 2 malam sidroe. Mak, buka pintoe. Mak, mantong udép. Oh, ha, oke, ka hana lé hai. Neubuka pintoe siat aju. Ubé lôn ayat 3, meunyoe hana buka ayat 3, pintoe likot rumoh nak cok. Di mak ijakrong hana pingan lé, kira geupeu siblah mak ijakrong. Bèk lé, bèk lé agam, bèk lé agam, bèk lé agam. Ka saboh, poh 2 iwoe. Barô keuneuk pèk di mak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma bismika ahya wa amut. Barô keuneuk pèk. Mak, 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 buka pintoe. Teukeujot. Hai, kan ka tamong goe? Kon, lumboi dua nyoe. Ka lumboi dua lom. Neubuka aju mak. Meuhana tamong rot ubong tu. Ka buka lom, ka tamong lom. Tujoh boh aneuk di ma dari phon ubeut jih geuhira cukôp hék, sampai ka raya jih hana geuteumé éh malam. Keu geuneuk éh beupuah teuh. Nyoe peukon mak. Tapi meunyoe aneuk miet na ileumèe, na adab, beuakhlak, iteupeue ureueng chik lagèe nyan hék, bèk ipeuhék lé teuka rayeuk jih, awai-awai jiwoe. Nyang keujeuet meunyoe disiplin lam rumah tangga, aman, teuntram udép. Nyoe peukon. Nyang keujeuet watèe ka geupeuet peuraturan lam balè, disiplin, poh 6 aneuk miet bèk kana keunoe. Wirid Yasin, bèk meupèk-pèk neuh. Di teungku nyan macam peuraturan, poh 6 bèk kana aneuk bak balè gobnyan, dan beulaga that balè pih. Balè taeuhi lagèe keureupôh meunan potong. Poh 6 ka meusapat mandum, keunan beuet Yasin, nam pun urusan pih. Antai nyoe tinggai jak keureuja, Pak, hék keudéh woe. Ka meupèk-pèk keu teungku. Meunyoe saboh teumpat tidak ada peraturan, maka hana göt kehidupan tempat nyan. Di rumoh mantong neuh, meunyoe hana peraturan woe, woe malam, droe nyang jrah hana teumé éh malam. Tujoh boh aneuk, dari poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, teungoh 4, poh 4, teungoh 5 geuwoe yah. Nyan parah lom. Hana teumé éh mak ai. Buka pintoe. Di peurumoh. Hai, buka pintoe. Nyan bintéh geupéh lagèe ureueng pèk, lagèe ureueng seumeugok geuh. Tung, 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 tung. Geupeugoe peurumoh, jaga gob limong boh rumoh. Putra lé droeneuh. Keuneuk éh keudéh kon. Hai, peue kuéh luwa empat mantong. Buka pintoe lé. Buka pintoe. Ikah teuka pintoe, that-that ka buka. Ka pike rumoh kah nyoe. Masuk rumoh cit. Rumoh droe, rumoh lôn. Oh, nyoe ke rumoh droe keu lôn. Hai, han kajak lom. Kuéh lom. Peue éh droeneuh, peue kupi aneuk? Tahawa kupi. Mam nakon pak neuh, bak keudè kupi. Mah nyan jép kupi meunoe. Hana paih kupi itam. Pat na kupi warna putéh. Ka boh saka droeneuh, tahawa. Hai, keumomot. Ai. Nan cana duek inoe peue hana? Oh, rencana peue kupi, peue kupi hana geuteumé éh lom. Teuingat geupeurumoh, Allahu Rabbi, tujoh boh aneuk hana meuteumé éh, tamah yah saboh teuk. Dan dak meugok yah mantong, aneuk-aneuk igoe laén. Meunyoe ayah ikreuh, hai nyak ikah lapan ku. Woe malam poh 10, paléng teulat. Leubeh poh 10, éh meulasah. Ureueng kujok éh ayah, éh lam jrat. Na tiga éh ju deh. Hanjeuet woe. Nyan lagèe nyan peuraturan tagaréh, droeneuh mak meurumpok éh. Aneuk miet poh 10 jiwoe lagèe manok woe deh. Krudidit, trrr, dalam deh ju. Meupoh-poh teungoh, nyan dalam hom peue-peue nyang keudroe. Meu'èh HP, toh geunteuk culét ceumeukam, beubeut bulèe idong keudroe teuseurah inan. Pokok jih ka lam rumoh, droeneuh éh meupoh-poh teungoh, teungoh beungoh, beudôh teungoh. Meunan kheueh bak balè, meunyoe na peuraturan, aman dan göt. Dan beuet nyoe hai mak hai lôn peugah bak droeneuh. Nyoe beuet nyoe sumber jih bak Rasulullah. Nabi watèe keudika geuseumeubeuet, berhadapan antara ureueng beuet ngon ureueng seumeubeuet. Nyang keudua, cara duek watèe keudika beuet nyang ka na tanyoe inoe, lagèe cara Nabi. Nabi geuduek geuseumeubeuet, di sampéng Nabi dikelilingi oleh para sahabat geudeungoe. Balè lagèe nyan cit. Duek gurèe sagoe jih, bak binéh mitéh balè meuriti murit meuhadap gurèe. Itulah cara beuet bak masa Nabi. Tapi meunyoe cara meurunoe bak meusikula, nyan hana kuteupat pada seujarah. Duek mantong bangku, nyang meunoe baré-baré. Guru sidroe. Siap, gerak. Beudôh mandum. Meunyoe idéh Malaya, "Selamat pagi, cikgu." Kita nyoe, "Selamat pagi, Bu." Nyan bak sikula. Ka duek lom. Nyan duek cara meurunoe sikula, na teupat dasar jih. Na teupat. Bak gereja. Na tamong bak gereja? Na kah? Ha. Oh, hana. Peue cit, oh, na nyoe kah? Ha, kadang ya isyarat na keunan. Lam gereja, nyoe gereja kiban duek meunan kan? Watèe duek meubaré-baré di pangku panyang nyan, idong peundeta sidroe ka lagu di awak nyan, lagèe awak pungo teungoh ata uroe Minggu. Nyoe biasa lagu, ya, ya, lagèe ureueng lé bui dalam gereja. Nyang keu lagèe model, nyan cara duek awak gereja na bak sikula. Cara duek beuet bak balai pengajian dan bak dayah, itulah cara nyang bersumber bak Rasulullah. Pakon meunan, begitulah cara seumeubeuet nak mangat iteurimong ileumèe lé aneuk miet, bersama aneuk miet nak menyatu até ngon gurèe. Watèe beuet lagèe watèe meurunoe sikula, nyan bak iduek. Beuet jaroe, lipat kanan, lipat kiri, seumpom ateueh meja. Duek meunoe. Dada jih, até jih meutôb ngon meja. Tapi watée bak balée peungajian, duek meukeukeueng gurée. Até dada jih hana meutôb ngon peue laén, langsong antara até gurée ngon até murit. Maka terpikatlah até gurée ngon murit, sehingga murit timohlah adab, peue nyang geupeugah lé gurée tamong, sehingga jih meuadab ngon gurée. Iwoe rumoh meuadab ngon ureuëng chik, iteubiet u luwa meuadab ngon ureuëng-ureuëng tuha dan ngon ureuëng laén nyang kira-kira tuha daripada jih. Nyang geuba lé Rasulullah watée geubangkét lé Allah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja lôn geuutus lé Allah keunoe donya nyoe untuk memperbaiki akhlak manusia. Mudah-mudahan supaya nyan na beureukat dan na faedah manfaat acara maulid yang kita adakan sebagai tanda cinta kepada Nabi Muhammad sebagai umat, maka buktikanlah cinta nyan dengan cara perbaikilah akhlak geutanyoe masing-masing. Karena perbaiki akhlak memang nyan Rasulullah nyang perbaiki akhlak awak jahiliyah, sehingga geupeukeukai sampai trok bak geutanyoe. Meunyoe peureulée tapeugah droe umat Muhammad, akai teubeulagak, nyang geupeugah Nabi tapatéh, nyang geutham Nabi tatinggalkan. Meunyoe na lagée nyan, kaseb nyan bukti cinta kepada Rasul, insya Allah di hari akhirat sapat dengan Rasul geutanyoe tamong dalam syuruga. Amin ya rabbal alamin. Mantong jeuet baca doa daerah nyoe. Jeuet. Ya, han jeuet baca doa ka jeuet na woe ju bék masak punggong tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، استجب دعاءنا وتقبل نياتنا وحصل مقاصدنا ومرادنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب القبور، وقنا عذاب يوم المحشر، وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. آمين، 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 يا مجيب السائلين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Inoe keuh mantong, teukeudi sakét até, teupèh peurasaan bak ulôn tuan peugah haba, jaroe 10 di ateueh ulèe, meu'ah lôn lakèe bak hadirin sekalian. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.